Wow, déjà 33. Ok, ɗo jooni non ko no nanaade. Est-ce que le son est bon? 108 déjà, le son est bon. Commentaire ji ɗin, ok, welcome. Agibou Aliou Junior, vive le FRAPP. Ijjat Bari, Madame Ijjat Bari, mi salmini on moƴƴa. Mi anndaa ko senngo on to wonɗon, ko Belgique, ka ko France, ka ko Allemagne wonɗon, miɗo anndi tun ko senngo Europe on wonɗon. Haray waɗanee lan ka commentaire ji ɗo, kañum Madame Ijjatu Bari. Ok, le son, ok, Siré Mo Lamine Ba. Est-ce que le son est bon? Ali Baba, ok, c'est bon, ok, awa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Haray ɗen continude ɗo yewtere meɗen nden. Ok, c'est meilleur maintenant. Ko goɗɗo noddimmi juste avant ka mi fuɗɗoto direct on ɗon. Appel makko on non jaka haray désactivé haray micro on. Mi sikki tun ko ɗum haray woni ko heɓuɗen ɗo. Mais c'est pas grave, ça arrive. Wonde woɓɓe si hattike lan, si mi woni en retard hay si ko 1 minute, ɓe nodda e anndugol haray kon ɗum waɗi. Foy muɗum haray mi weltanike on, on fof mi jarni on mo kala innde muɗum e yettoore muɗum nokku kala ka wonɗon. E saa'i kala mo wonɗon e muɗum fewndo ɗo hannde, on est déjà à 1000 personnes wonɓe e ndaarude en ɗo. Même pas encore 2 minutes, gibi lansuɗen ɗum on, haray ko weltanagol on moƴƴa, jarna on ɗum ɗo. Toro Allah yo wonu ballo meɗen, jikke ɗe jikkiɗon lan ɗen, mi torike Allah. Yo Allah wawnan meritugol ɗe, mi waawa yaltitande en ka faalaɗen ɗon. O sabinɗinan mi en waawu heɓude polgal e ko ko nannguɗen ɗo, o okkora en kutu, o waɗana en hendoɗen nafaaji aduna e laahara e ɗum ɗo. Amin ya Allah. Donc, haray no wi'uɗen non, hiɗen mari ɗo toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere aranere nden ko ko wi'uɗen kon, haray mi yiltito e muɗum fii ɓen tawooɓe haray ɓe hendoyto e direct meɗen on, parce que na fii ɓay hari nanen en yewtino, yeggitoten haray yiltitagol kañum kadi e ko wonnoɗen nanen kon. Wi'uɗen toɓɓere aranere nden e yii hankin ka wonnoɗen waɗde direct meɗen on ɗo, suudu Alaji Sellu ndun hari ndu wattaama ngeru. Donc, wi'uɗen non, hiɗen anndi ko décision de justice yaltaali ko tawata kon. Hara yahay haa sariya on inna awa jooni na kamɓe jeyi suudu. Nden anndi ko sakkitino yaltude kon, ko justice on, ko ɗum woni ñaawooɓe ɓen, ko inni ɗum ɗo hino feƴƴiti ɓe, hino feƴƴiti haray mbawdi maɓɓe ndin ɓen tugganooɓe yewtere e muɗum. Ɓe innaali wondema na Alaji en alaa goonga e mum, hay ɓe mari goonga. Ko ɓe innunoo tun wondema ɓe waawataa ñaawude fii muɗum. Wi'uɗen non ɗum ɗon hino holli en si tawii justice on inni qu'elle est incompétente, c'est parce que haray goonga maɓɓe on no nder ton. Jooni non hari ɓe nattiri yewtere nde yeeso, yo woɓɓe goo kañum kadi tawɓe ɓen ɗon kañum haray karaw maɓɓe no waawi hewtude. Yo ɓen ɗon haray ñaawu. Ko ɗoo non yo ɗum ɗon yaltude, suudu ndun liɓaama. Wi'uɗen non ko honɗum woni sombo ko tawata kon go'o goo ɓe yaltinaama taw ka suudu maɓɓe. Ɗimmel muɗum kañum kadi ndu suudu wallinaama e leydi ɗo, alors que hay ñaawoore nde yaltaali. Ko ɗum ɗo woni aranun ɗum. Ɗimmun ɗum ko nde yewtere nde tawata en wi'i ɗe woowi hari dambude yewtereeji men ɗi waɗaynoɗen ɗo ɗen e ɗin taariikaaji feƴƴunooɗi e hoore annabaaɓe maa nelaaɓe Alla ɓen. Ko tawata e wi'i ko woni e feƴƴude kon fow ka aduna hannde ɗo ko répétition. Haa hannde en heɓataa goɗɗum ko tawata hari goɗɗo hari heɓaali sifa muɗum. Woni ka boni, woni ka moƴƴi. Wi'uɗen hannde ɗo ko habbiɗen ko tawata hari waɗaali haa hannde woo ko feeñugol kañum Almaami Mahdiw e wuttegol guttufal ngal. Ko ɗum ɗo woni haray woni ko waɗaali, kono ko lutti kon fow, kala ka heɓi neɗɗo, hari heɓiino woɓɓe goo ɓaawo muɗum. Donc, no anndirnoɗen non, en yewtuno fii taariika Annabi Muusaa on e kotoo maɓɓe Annabi Haaruuna yeeso Firawna e Haamaana, e koneeli maɓɓe ɗin kamɓe ɗiɗo, dambuɗen ɗum ɗo, yuɓɓindirɗen ɗum ɗon e kañum Alpha Condé nun haa laamu makko ngu yani ɗo. Hiɗen ɗaɓɓitude kadi hari ka taariikaaji kon ko tawata haray hino waawa en kadi jannude, anndina en kañum kadi e alhaali mo wonɗen e ɗo on e mum, ko tawata waawa en nafude. E nder ɗum ɗon non, jirtuɗen nder ton haa jittuɗen, yaltinɗen on taariika feƴƴunooɗo justement ɓay feƴƴii kañum Annabi Muusaa, yawɗen e taariika o annabaajo Alla wi'eteeɗo Daawuda. Ɗen anndi non ko Annabi Daawuda woni ben Annabi Sulaymaana. Annabi Daawuda non ko hombo gerdunoo e muɗum? Ko o wi'eteeɗo Goliyat, ɓe inna mo Jaaluuta ka nder Alqur'aana. Ado non taw Annabi kañum Daawuda neleede, hari no ton kañum kadi jeyaaɗo Alla wi'etenooɗo Taaluuta mo Alla suɓii hakkunde yimɓe buy. Ado on ɗon kañum kadi ko hombo yehi haa tawi wi'i ko kan suɓa, ko mo ɓe innata on Annabi Sumuwil, Samuel. Ɓe inna mo Samuel e français. Haray ko ɗum ɗo woni ko wonɗen e yaltinde ka toɓɓe men ɗiɗi, tummere men tammere nde winɗen ko kuntoy toɓɓe. E nder ɗum ɗon non hino tawa nde toɓɓere jommondirnde e o journaliste wi'eteeɗo Mohamed Mara. Taw ɗon o yii conférence de presse makko on ɗo, ko wonnooɗo ka Radio Espace, o yiwi kadi Radio Espace, o yehi Radio Fim FM. Haray no woodi kadi ko yewteten fii makko ɗoo, wattindiren kadi feere fii makko. Haray mi torike Alla non newnanɗo en, yo en heyɗintinde jonde meɗen ɗoo, yo o okkoran kutu, o okkoran mi ganndal, o okkoran mi faamu, o okkoran mi ñeeñal wawgol hawridude e sawaaba mo mi yewtata en ɗoo. O yewtiniran mi ɗun ɗoo no ɓuri e feewirde, o faamina on onon kadi no ɓuri e moƴƴirde, o waɗana en nafa. Min ko mi yewti kon, onon kadi nafa ko jentitiɗen kon. O waɗana en en fow nafa kon ko huutorten ɗun ɗoo, huutoren ɗun ɗoo e kanko Alla o yiɗi, o yarli. Amin ya Allah. Si ɗun ɗoo non waɗi, hara yetten mo kanko Alla, tawa ɗon ko kanko woni ko moƴƴi e meɗen, naa ganndal an, naa ƴoyre an, hinaa doole an. Si tawi non kadi ko aksu muuɗum waɗi, haray gogo annden ko seytaane woni ko yolliti e yewtere nden ton, faljini mi no faljinirnoo lan non hankin ka yewtugol, ka janngugol aaya Alqur'aana ɗoo. Haray non si tawi naa ɗun ɗon kadi anndee tun, haray neɗɗo on o timmaa ko o faljoowo. En torike non Alla haray yo on waawu onon lellitude kon ko lelli ɗon, wurtanon lan kon ko aalii ɗon, no warruɗon non ka wurtangol lan ɗoo ngol aayewol wongol ngol ka Suuratul Maa'idati, ka mi wi'unoo ɗon hanki, ba'da a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim. "Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaa'ika hum", ɗon hiɗen anndi no ɗon ɗiɗi, "fa ulaa'ika humul kaafiruun", e "fa ulaa'ika humul faasiquun", mi sikki ka "fa ulaa'ika humuz zaalimuun". Hino ton façonji buy no ardiri. Fow e muuɗon ɗoo, haray mi wurtino e mooɗon moƴƴa moƴƴa ka fuɗɗagol yewtere nden. Mi weltano on kadi ko tawata kon hiɗon wattanii lan. Ko ɗun welatammi e ngol ɗerol ɗoo. Hino metti fii haa ka mi arata mi jooɗoo ɗoo, mi yewta yeeso karmokooɓe an, sabu si faljere waɗii ton, ella njano waɗay. Kono miɗo weltii kadi kon ko tawata kon hiɗon annditi ko mi neɗɗo, hiɗon ɗoo kadi ko wurtanammi. E no weltinammi kadi ko tawata kon naa souvent ɗun ɗoo waɗata. Ɗun ɗoo hollii lan, tant que on wurtanaali lan, seke haray ko ko feewi mi woni e yewtude. Ñande wurtanɗon lan, haray mi anndu kañun kadi hinaa ngayngu haray wonɗon e waɗirde ko parce que haray ella on waɗii nder ton. Haray non en yettii Alla. Donc haray ɗen fuɗɗaade yewtere nden ɓaawo haray mi wurtinaade kon ko mi yewti fii muuɗun hanki. Mi faalte non haray waɗande en ɗoo taarika tindol, tindol tawowol waaway en wallitaade moƴƴa si fuɗɗoɗen nde yewtere nde wonɗen ɗoo. Ñande goo, goɗɗo laatino himo hoɗidi e ɓiɗɗo makko e nokkuure nde tawata himo marnoo kawtalɓe. Ɓen kawtalɓe makko ɓe o marnoo ɗon, hari mo huuwondiri e maɓɓe. Hari himo moƴƴoo non e maɓɓe, moƴƴa non. Kono tawi ɓiɗɗo makko on wattani yila yiino ɓe kawtalɓe maɓɓe wondiri e maɓɓe, ɓiɗɗo makko on ndaari tawi hoolaaki nunɗal ɓe ɗenngal e moƴƴuki maɓɓe kan, haray saakiti e moƴƴa yewtere nden. Ñande goo, baaben makko hari no anndiranoo tawgol o ittay sadaka moƴƴa. E nder ɗin sadakaaji ɗi o ittata, himo anndiranoo hirsugol kulle. O hirsa wano dammi, na'i e gelooɗi, o sennditana kawtal makko ngal. Ñande goo, kun paykun makko miijii inni, si ñande feƴƴi ben an ɗoo, haray ko hombo e hombo mi waawata hoolorde ɗoo, ko waawa lontaade ɓe, maa ko waawata men dankaade, maa ko annditanta men yer ko men waɗi kon. O jiɓi kon no gerdirta ɗun, o holla ben makko ko homɓe moƴƴete e muuɗun, ko homɓe woni moƴƴuɓe, ko homɓe kadi ɓe tawata hara hinaa moƴƴuɓe. Ñande goo, ben makko waɗi ñaameteeji ɗuuɗuɗi. O hirsi ngelooba, wi'en. O hendi tew mbaa ngelooba, o cuɗi moƴƴa non. Ɗen anndi non Aarabuɓe wonɓe ɓen ka nder désert, hiɓe anndira façon juɗugol mo tawata ko juɗetee kon luuɓata, ukkotaako, uurataa ɓe wonɓe takko ɗon. Kono non ɓe warrata ko ɓe jasu leydi ndin haa gasa, ɓe ƴetta, ɓe ukka teewu ngun nder ton, ɓe ombita, ɓe defa, ɓe huɓɓa yiite hoore ɗon. Ko non kamɓe ɓe juɗirta tebbeeli maɓɓe goo no weli haa. Hiɓe mari non sifa ɗun ɗoo ka ɓaawo suudu maɓɓe, ɓe waɗiri ɗun non. Oya innoy ɓay gaynii ɓenndude, o innoy ɓiɗɗo makko on yaltii noddanaa en kawtal ngal, yo ɓe aru ñaamen. Paykun makko kun ko paykun markun hakkil moƴƴa. O yalti, o araali o inni jamaa on immee aron ñaamen. O yalti o ewni o inni jamaa on, faabee men, faabee men, telli sowun amen kun huɓɓii yiite, faaboree men ndiyam. Ɓay o wi'i ɗun ɗon, yimɓe nootaaki moƴƴa. Ko seeɗaaɓe nii nani ko o wowli ɗon kon, immii ari dogi, faaborii mo ndiyan, kono ɗon anndi hari naa yiite woni ka huɓɓi. Ɓay ɓe arii, ɓe ardi e ɗan ndiyan, o inni yo ɓe ƴettu ɗan ndiyan ɗoo, ɓe sooɗoo, o naɓi ɓe ka ɓaawo suudu ton, o yaltini ngu teewu, ɓe sendi ngu, ɓe ñaami. Ɓay wonoyi keekeeɗe ɓee ɗoo, ɓe waynitike, ben makko lanndii mo, inni, "Mi yi'aali kaari e kaari, ɓe araali hannde ɗoo. A noddoyaano ɓe? Ɓee ɓe mi yi'i ɗoo hannde ko geece kese, mi anndaa ɓee ɗoo ko homɓe woni ɓe." O inni ben makko, "Ko ɓee ɗoo woni kawtalɓe meɗen ɓen, ko ɓee ɗoo woni moƴƴuɓe meɗen ɓen, ko ɓee ɗoo haanuɗen moƴƴaade e muuɗum." O inni, "Fii honɗun luttuɓe ɓen ɓe moƴƴaaki e meɗen?" wo ko ɓee ɗoo haani heɓugol moƴƴere nden, parce que jaka si sonja heɓi en ko ɓee ɗoo kadi noototo. O inni fii honɗun? O inni ɓay a wiila yo mi yahu mi nodda kawtal ngal yo ɓe aru hawten ñaamen. Miɗo anndi si mi innuno aree ñaamen fow arayno, parce que ɗon ko moƴƴere. Wo kono ɓay mi innii ɓe suudu men ndun huɓɓii, immee aree wallitoroɗon men ndiyan, naa fow faamini nanii sakko immo ara. Ko seeɗaaɓe immii ari, ko ɓen kadi woni ko sennduduɗen ɗoo. Ko ɗun woni ko faameten e nduu muraadu ɗoo, si tawii moƴƴere nden waɗii fow no waawi arde nootano ma. Kono si tanaa on waɗii, naa fow immoto ara. Ko ɗun waɗi si mi fuɗɗorii ndee yewtere ɗoo, ko parce que souvent hiɗen weddintineede e kon ko tawata kon ko moƴƴi, maa kon ko tawata nafay en, naɓen hakkilleeji meɗen, ooren, yahen e ɗun ko tawata haray moƴƴataa nafa en. Hiɗon annditi fewndo le 26 et le 27 du mois de février, fewndo ɓe inni ɗoo haray yaltingol Alaji en ka suudu maɓɓe. Mi waɗno direct ɗoo, mo mi inni jamaa on, tawi ndaaru kun cuurun tun. Tawi ndaaru ka woɓɓe woni e waɗde e hakkilleeji meɗen, wi'a Alaji en, kon ɗun yehi naatoy e kun cuurun. Kon ɗun ɓe yaata ɓe naatano e kun cuurun, haɗi ɓe yalta e kun cuurun maɓɓe ɗoo. Hiɗon anndi miɗo tawa e ɓe wonɓe e wiide nun hari yo ɓe eggu ɓe yalta ka suudu ɗon, fewndo ka électionji. Kono tawi hinaa problème o wi'ugol yaltu e kun cuurun ɗon, parce que ko ɗun waɗaaka salaaji meɗen, yen nanngu wi'ugol taw déjà hinaa no laaɓi ɓe hendori ndun suudu. Ko ɗun ɗon waɗa taw ka hakkilleeji meɗen, fii yen désolidarise e maɓɓe, wi'a ko ɓiɗɗo maɓɓe njelo yalti fii argol defanda ɓe e ndun suudu. Fii on ɗun min ɓiɗɗo an on yalta in ara defanda e Alaji Sellu e ndun suudu maɓɓe. Mi wowluno ɗun. Kono nden ñande hari yewtere nden no metti faamude moƴƴa, anndingol ngol, qui vole un œuf volera un bœuf. Mo jaɓanaali ma suudu ndu tawata ko an darni, hay si a darniraali ndu no haaniri non, on jaɓanoytaa ma suudu darnaandu innde Gineyenɓe ɓen fow, ɗun ko Seeku Tuure yaa. Wano nden ñande si en wawno faamude ka fokkitaa ɗon, annduɗen immagol ara daranoo Alaji Sellu nden ñande ka tawata ɗon hiɓe hatonjini e faabo. Si jamaa on faamuno nden ñande kon ɗun wonnoo symbolique on, nduu suudu ɗoo wallintanooke e leydi. Maa ɗun welataano fii wallingol ndi e leydi. O anndi CNRD mini on ko yimɓe foofuɓe, ko yimɓe hulɓe reedu, ko yimɓe tawɓe ko ƴoccori ɓe woni e gollirde. Kono huunde ɓe waɗataa, ɓe ndaaraali taw ko honno si ɓe waɗii ko honɗun yaltoyta. Hiɓe wayi wa on aroowo lootanagol juma e bifi, no o yollortoo non ka ndiyan, o arataa tun o wi'a puyan ka nder ndiyan. O aray taw o fuɗɗoroo sooɗagol. So o sooɗike o sulmo, neeɓataa o semboo. So o sembike, o semboyoo haa hewta ka koppi. Neeɓataa kadi o lootoya ndiyan ɗan ara haa ka balaaje makko, ko non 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 o gerdiroyta haa ɓandu makko ndun wowta ndiyan ɓuuɓuɗan ɗan o hibbitoyoo. Ko non CNRD waɗiroyta. Kono ɓay toujours on est très facilement manipulable. En nanii sukaaɓe yaltunooɓe ɓen ka axe lannditagol goonga e hakke maɓɓe on, idée waɗanooɗo e hoore woɓɓe e meɗen wi'ugol, onon ko yon yaltu tun maayon. Ɓee yaltuɓe ɗoo hannde ko vagabondɓe. Ɓee yaltuɓe ɗoo, c'est des hors-la-loi. Sinaa ɗun, ko honno empêchirton men, men yalta, men yaha, men golliroya? Onon ɗii duuɓi ɗoo fow hiɗon yalta ɗoo waɗa manifestation. Ko honɗun ɗun waɗi on? Ko honɗun ɗun nafi on? Alors que non, justement, ko ɗin manifestationji, ko on axe ɗon taw waawi addude haa ka hewtiɗen hannde ɗoo, hara en dooliraaka no dooliraɗen non. Seedee muɗum, saakitee moƴƴa yewtere nden. Ɓe tawno fii yo ɓe waawu huɓindaade, ɓe waɗa ko ɓe faalaa kon, ɓay kaasoori arii, ɓe tawi ko maa ɓe waɗa PAji ka hoore axe, ɓe waawa heɓude no ɓe ɗanninira kala ko wi'etee contestation. Donc, en anndii ko kun woni laɓun toso kun, kon ɓe wonnoo e wiide ɗii getooji ɗoo, ene an ko kun laɓun maa hoolorɗaa. Aw ko wano non kadi ñande mi innunoo jamaa on immee aron wonon waɗon ceinture ka takko suudu Alhaji Sellu, jamaa on nootanooki nden ñande. Si jamaa on nootino nden ñande, moƴƴanayno en. Kono évidemment naa nden ñande fuɗɗi. Hiɗen annditi Poore Daaka kadi yimɓe nodditano inna aree Poore Daaka, mahin cippiro en, mahin waɗo en piiro. Kaka Pullo Fuuta janfinoo ɗon almaami on, on tuma ronki yaade Poore Daaka, ko ɗun waɗi si en yahii Daaka Poore. Awa kadi kaka salananoo ɗon immagol yaha dartanoyoo on symbole mo jogiɗen ɗon, kañun Alhaji Sellu ka suudu maɓɓe ɗon. Kaka ɓe yaltinaa ka suudu ɗon, ko ɗon woni ko eɓɓaa kon yaltingol kala on tawɗo ko dartiiɗo laamu, naa e ka suudu makko tun yaltingol mo ka leydi. O yaha o wonta koɗo ka leydi makko. C'est une symbolique. Hiɗon anndi na'i warano senngo Haute Guinée e senngo Guinée forestière ɗoo. Ɗi tawata jamaa on yalti ɗon kadi feli woɓɓe goo inni, ko honɗun ƴettirɗon na'i mon yawɗon naɓuɗon ton, hanno waɗon dingiraaji ka mooɗon. Toujours mi yeetike on ɓe détournay problème on, ɓe naɓa en e sujet mo tawata ko e ɓe waɗu bonnanaaɗo on, kanko wonti bonnuɗo on. Alors que non hiɗen anndi ko honɗun woni symbolique pullo on, attachement makko on e nagge ngen. Ko honɗun nagge ngen représentani pullo on, ko honɗun woni symbole makko on, si nagge makko ngen memaama. Awa yawgol nanga ngen nagge, soppa nge, wara nge, bonna nge, bonna fii magge on, hari ko yawre goo kadi wonano e waɗaneede e symbole on pullo on ɗon. Hollugol mo jaka mo waawee dooleede. Alors que non ɲande goo mi yewtaniino en histoire, ka tawata ɗon pullo on no woniri non ko ngaynaako o jokki. So ariino hewtiino wano Haute Guinée ton, ko honɗun waɗiri inniraa njaatigi, ko kon ko tawata kon so ariino, ka o arata ɗon o weerata ka on maninkaajo. O addorana on maninkaajo ngen nagge nge o jonnata mo, o inna ko ɗun ɗoo woni ko mi ari mi hiwrori laawol ka maaɗa. On maninkaajo kadi, kan kadi so fokkitoyi, ƴetta kaŋŋe kaɲun kadi yooɓina mo. Wona ko ɗun ɗon kanko kadi ko o fandii mo kon moƴƴere nde o ari o waɗi mo. Donc en anndi hakkunde maninkaajo on e pullo on hari ɗin alliance ji no hakkunde maɓɓe. Fii honɗun non so ariino e hoɗo ka on maninkaajo o tippotonoo on werna mo? Ko parce que kon ɗon kadi wallitotonoo mo protégugol dingira makko on hara wujjaaka, jaɓaaka, bonna. Parce que kanko ko o waaɲoowo on maninkaajo ɗon. Waaɲoowo on e aynoowo on e remoowo on kadi. O ayna hara na'i makko ɗin yahaali naatoy e gese oya ɗen, bonnana ɗe. Ɗen anndi maninkaaɓe ɓen ɓe mari gamol ngol ɓe innata dundumba, la danse des hommes forts. Ka ɓe amata ɗon, tuma ɓe waɗi récolte maɓɓe on, tuma tawi ɓe yehi ɓe soɲoyi hannde kadi hara ɓe welti. Hiɗon sikka non kon ko ɓe yehi ɓe soɲoyi ɗon, ɓe hendoto ɓe ɲaama tun kon ko soɲaa ɗon, ɗen guɓe ɗon tun, maafe haray jokkaa ɗun. Awa ɗen maafe ɗon ko pullo on addoranayno mo ɗen maafe ɗon. Ko justement non ko so anndi non nagge no humaa ka ɓaawo hoggo makko, o ɓurta non weltaade kaɲun kadi. O ɓurta non hollude on danse makko dundumba. O ama non o fiɗɗa hoore makko, o holla non mo welti. Kanko e pullo on, ɓe holla weldigal, ɓe holla yurmondiral. Awa ka yawnoo non haa woɓɓe ukkitii hakkunde ɗii ɗoo ɗiɗi, waddindiri hakkunde majji, waɗi non hannde kadi tawa ngen nagge nge oya protéganaynoo mo, ko ngen nagge hannde kadi non waretee, taƴitee, bonnee teewu muuɗum. Kanko kadi o raɗee nokkuure nde tawnoo hankin hari o weltolteno, o werneteno. Sabu ko on pullo ɗon addi ngen nagge ka nder hoɗo makko ton. Hara naa yo naatoy ka buruure, o nanga waaɲugol kulle, o heɓa no o ɲaamira maa no o ɲamminira ɓeyngu makko. Ɓe inna ɓen les Donsoke. Au même moment, ka mi yi'i ɗon Kunsitel kadi maninkaaɓe ɓen ɓe ari kamɓe kadi e région ji ka tawata en wi'i taw gaawal. Hiɗen anndi non taw ko honɗun woni gaawal e pulal. Hiɗen anndi kaɲun kadi si innaama nokkuure ka na'i ɗin wonnoo ɗon, hiɗen anndi gaawal no tawa e ɗin cheptel ji ɗi tawata nagge mankataano ton. Awa maninkaajo on kadi so arii non innugol himo ɗaɓɓude kaŋŋe kanko kadi Kunsitel, hara innete hinaa ka makko non o raɗee, ɗon kadi hari en bonniino kadi valeur ji meɗen goo kaɲun kadi. Ɗin pacte ancestraux ji ɗi tawata hari ko ɗin aadaaji e naamuuji wonnooɗi hakkunde Haute Guinée e Moyenne Guinée. Ko taariika on tun woni en lannditaaki si tawii hannde ɗoo hiɗen waddindireede hakkundeeji meɗen. Awa arten non e yewtere meɗen nden, ka mi wi'i ɗon non hannde kadi, nduu suudu symbolique mayru on argol yaltina Alajji Sellu e mayru ɗon, ɓe ronka heɓude dartaniiɓe ɓe nden ɲande arooɓe inna, waron men men fow kan, kono ɓe yaltataa ka nder suudu ɗoo taw. Alors que ko ngal cuɓal ɗon kun cuurun ɗon, si hollano kun cuurun ɗon memetanooke, ko ɗon non kaɲun kadi yeeso wonno goɗɗun goo kadi memetanooke. Kono ka hollaa ɗon jaka ɓe waawi yaltineede e suudu, kamɓe kadi ɓe yalta. Parce que woɓɓe ari espioni anndi, ɓay ɓe heɓaali faabo hannde kadi ko ɓe yaltu. O yi'i ɗo hannde kadi naa ka suudu maɓɓe tun Alajji Sellu hannde yaltina. Hannde ɓe yalti hay ka leydi maɓɓe. O yi'i o information wonɗo e yaltude ɗo, wondema ɓe naata e Lagine tun ɓe nange. Ko non duñirtee, ko non, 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 doy, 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 doy ɓe soggirtee. Awa ka ɓe soggaa ɗo non, ko ɗon kadi luttuɓe ɓen kadi soggirtee ni yaltiniree doy, doy. Haa hannde kadi, hara en alaa ndimu, en alaa leñol, en alaa kadi leydi. C'est ce qui est dommage, ko kon ko tawata gite udditaaki ɗe waawa yiide ɗun ɗoo, ɗe faama wondema Qui vole un œuf volera un bœuf. Mo yaltiniima ka galle maaɗa, o jaɓataa naatoyaa e galle goo. Parce que ko yaltingol ma ngol o faala. Jooni non faamee nduu suudu, ko honɗun woni tigi tigi fii nduu suudu memminiraa koy cu'oy ɗiɗoy ɗoo? Ko honɗun fii koy memminiraa? Sidiya memminiraa ɗaa, Alhaji Sellu kadi memminiranaa ɗaa ndu muuɗun on. Ko kon ko tawata, ɓay CNRD on arii ƴettii laamu ngun le 5 septembre, aren ɗon une question d'histoire rapidement. Hiɗen anndi leader politique ɓe ɓen en fop, min tigi mi tawano e ɓen yaltunooɓe souteni CNRD on, yewti inni na hay coup d'état waɗi, ko coup de salut. Ko ɗun woni, ɓe ar ɓe yaltini en e ɗen ŋakke, ɓe yaltini en e nder ngal ndundarankeyaagal ko wonnoɗen e mun. Ko du'aaji meɗen wonnoo ko jaabi. Kamɓe leader politique ɓe ɓen, e non des moindres, kamɓe tigi ɓe yaltuno, ɓe yehi ɓe waɗi mission ji ka CEDEAO ɗon, ɓe yewti CEDEAO on, ɓe yewti Union africaine on, ɓe yewti hay e Union européenne on, ɓe inni ton sanctionnu ɓe, parce que si on sanctionni ɓe, haray ko population guinéen on woni ko sanctionnuɗon. Donc, en un mot, ɓe walliti CNRD on no CNRD on irira ɗaɗi muuɗum. Kono ɓe anndaali ko mboddi soppoyooɓe ndi ɓen ɓe wonnoo nden ñande ne'ude. En fof en anndaano, naa kamɓe tun, naa ɗayre maɓɓe. En weddintina, en ɗayna. Ɓay no yahoyi haa tawi CNRD on hannde kadi faalaama heɓude au minimum 3 ans fii transition on, ɓe fuɗɗii noddirde ɓee ɗoo gooto gooto, ɓe inna ɓe, wonanee men kadi porte-parole fii chronogramme mo men faalaa waɗde on e fii durée de transition amen on. Kono ɓee tawi ɓe fuɗɗike yiide, hii, ɓe yaltinanii men kasooɓe, ɓe ittanii men PA ji, ɓe udditii frontière ji, wano menen men hettii siège ji amen e passeport ji amen. Kono ɓe fuɗɗike waɗde ellaaji, ɓe fuɗɗike ooñaade, ɓe salii collaborgol ɗon on. Saakitee moƴƴa yewtere nden, on est 4800 et quelques, saakitee yewtere nden moƴƴa, parce que c'est important yen faamu kun partie won ɗoo e yewtere meɗen nden, waawen anndude ko honto kadi sonjaago mo jogiɗen. O sonja waɗoowo on, yo taw ko enen piirirata hakkundeeji meɗen, ko enen haasondirta, ko enen añindirta, ko enen cippirirta, waɗen ko an bonni, nange waɗindirgol feloore nden. Ɗoo yo mo kala e meɗen yi'u ella on e makko, yi'a ella on e oya. Awa si ɗa yi'ude non ella on e oya, a yi'ataa taw anndaa ko honɗun wonmaa e sonjude. Anndi ɗun no wayi wa o wonɗo e wartaade, o ƴetta ɓoggol ngol, o wenga, o wengitoo, so o fuɗɗike non ɗeɗɗitaade, o peɗito hoore makko, o dampita. Hinaa ɓoggol ngol wari mo, ko ko woni e gertaade ko on wari mo. Parce que ko kon ko woni e gertaade ɗon, ɓoggol ngol ɓurta ŋeerude e makko, o wonta warɗo hoore makko, kono hara o anndaa. Si ɗon faalaa waɗa expérience on, min no tawno yo waɗir ɗun ɗoo fii on essayu, kono si goɗɗo ɓoggol nangii mo, o gertoraaki non non, chance ji no woodi yo yimɓe ar wallitoo mo ɗon, maa kanko tigi yo waaw anndude sous l'effet hara o waawi remaîtrisude panique makko on nanngugol ɓoggol ngol ka dow, o wengoo e maggol. Kono ko ka woni accitude ɗon ko ɗeɗɗi mo kon o haɓɓitoo ko ɗoo o peɗotoo, alors que non ko poids makko woni e waɗude o ɓurta ɗeɗɗaade, ko ɗun ɗon woni mo e warude. Ka o ronki anndude ɗon ko honto problème on woni. Sinaa ɗun sonti nangi ɓoggol ngol ka dow jogitike, o wontay wengiiɗo e maggol. Kono on ti accita ɓoggol ngol ka dow, nanga e peɗagol daande nden ɗoo piwun kun on ti waawataa ittude. C'est exactement ça woni en heɓude. Si en heɓi problème, en alaa yawde e problème on sakko annden solution on. Hiɗen détourneede e problème on, naɓiroyɗen nokku go'o. Sinaa hino wi'eede wo ko Pita contre Labe, ko hino wi'eede ko Maamun contre Dalaba. Maa ɗun ko wi'eede ɓee ɗoo ko rundenkeeɓe, est-ce que o ko pullo nii? Nanii ono yewta, est-ce que an ko a pullo tigi? Maa ɗun nanga wi'ugol, ah, ko jaspooɓe ɓen nii, ko ɓay ɗon jooɗii étranger, sinaa ɗun on sustarde wowla ɗoo. Maa nanga wi'ugol, ah, meɗen anndi on ko onon jannguɓe ɓen nii, hiɗon sikka menen ɓay men janngaa, ko ɗun si waɗirton men nii. Maa njulaajo on, hee, seluɓe, ko conteneur maa kun maa pimma, hee, o ko contre maa woni. Sinaa ɗun ko o ñamminay ma, sa yaltaali non a udditaali magasin maa kun maa ngal otowal maa ko o won maa e yoɓande. Toujours problème on ko yo détourné, o naɓire nokku goo, ɓe holla ma kon ko tawata ko ɗun ɗon ƴawnay ma ɓernde nde. Donc arten non e ko feƴƴi kon entre CNRD on e leader politique ɓe ɓen. Ɓe inni ɓe yewtano e men in non durée de transition on ma ƴetta 3 ans. Ɓe inni mi waawataa waɗde ɗun non. Awa ko ɗoo acharnement on fuɗɗii hakkunde maɓɓe. Pire, Ɓe humpita wondema, e humpituɗo ɓe ɗum ɗon on non, mi wowla ɗo innde makko, ko wano cabinet Komara en ni e kañum Lansana Kouyaté en. Wondema men yalti, men waɗi médiation, men yewtidi e Union africaine on, men yewtidi e CEDEAO on, fii yo ɓe hayfinan on. Men waɗi kon ko ɓe innata kon la diplomatie de l'ombre. Kono si men hewti ɗo, meɗen arde men tawa plainte ji, meɗen arde men tawa ɗo rapport ji, ɗi kaari e kaari waɗi, ko ɗum haɗi men waawa heɓude yo ɓe jaɓan on, yo ɓe laacan on, yo ɓe hoytinan on piiji buy. Awa CNRD on non ɓay humpitike ɗum, inni, ahaa, jaka ko ɗum wonɗon men e waɗude, awa menen kadi men hollay on ka hilno ɗon. Ɓe fuɗɗani ɓe taw menace ji ɗin, ko on tuma ɓe noddunoo ɓe ka camp. Ɓay feƴƴi noddugol ɓe ngol non kadi ka camp, ils sont passés à une vitesse supérieure. Si ɗon maanditi ko njelo noddanoo ka camp. Ñande noddanoo ka camp, Aluseni Makanera Kaake hari no tawa. Monsieur Faya Milimono hari no tawa. E ɓee leader ɓe ɗo. Est-ce que non Faya Milimono e kañum la Aluseni Makanera Kaake, ɓee ɗo, c'est sur quel critère ɓee ɗo ƴettira, par exemple, e yeeso wano modèle? Ko ɗum addini ɓe, sinaa fii yo ɓe wenu caisse de résonance maɓɓe on, ɓe wona ɗin seseeji maɓɓe, Sonkooji e ɓe yaafoɗon lan, ɗin berger armanji hulɓinooji luttuɓe. No anndirɗaa non, si ɗa mari hoggo ma, haray ɗa mari ndun hulɓiniindu, winndugol ngol chien méchant. Ɓen wowlanooɓe ma, ma ɗin hekkanooji ma yaafoɗon lan e kawtal ngal hulɓina. Nden ñande ɓe ari ɓe intimidi ɓe ɗon. Ɓe hooti on fow, on yi'i on vidéo compte rendu mo kañum Alaji Sellu wannoo on e kañum Sidiya kañum kadi ka yewtunoo kon non. Hari ko tekkere nden non donngal ngal alaali. Fii yo ɓe coopéro toujours, fii yo ɓe collaboru, ɓe yalta, ɓe wowlana ɓe ka CEDEAO, ɓe inna moodi awa hoytinanee ɓe, fii yo ɓe daɗu kamɓe ka cuwoy maɓɓe ɗon. Ka yawnoo non haa ɓe tawi ɓee ɗoo hii han jooni rekilaali, au contraire déjà, hiɓe reeni han jooni pression on, eto on ɓurtay tun woni seerude entre maɓɓe. Mi waɗa ɗon non une petite pause. Ɗon anndi ko mbo woni président Union africaine on fewndo ɗo? Ko Monsieur Macky Sall. Hiɗen anndi kañum kadi relation won ɗon entre fewndo ɗo Nana Akufo-Addo e kañum Monsieur Embalo Umaro. E kadi, hiɗen anndi kadi no gasa woɓɓe e mon annda ko hombo woni pressenti fii wonugol président CEDEAO on fewndo ɗo. Rapport ji ɗi ɓe waɗi ɗin anndi ton non kañum kadi coup d'état fokkitino ɗon e kañum Guinée Bissau. Ɗiɗo fow ko indice oy tun mi woni on e jonnude. Donc ɓe waɗi ɗon directement e raccourci pour dire que awa ɓay tun hiɗon yaade sonjoyon men ton, menen kadi men sonjay on nder ɗo. Donc men raɗoto on yalton. Donc faamee c'est de l'injustice ɓee ɗoo heɓi. Ko injustice ɓe waɗanaa yaltinegol maɓɓe ka cuuɗi. Kono on yi'ii ko nanngugol wi'ugol on, ko wuyɓe nii, ko ɓe wujjunoo ka ancien gouvernement ji. Mi lanndorii on fii Alla. Si Alhaji Sellu wujjii, Sidiya wujjii, haray ko honto Kaasori Fofana kañum waawata daɗude, o immoo o ara ka CRIEF o noddee, o yaltoya ɗon o inna qu'il est blanc comme neige. Ko honno tawiri fewndo ɗoo nii yaltuɓe ɓen ka gouvernement ɗoo, kañum tigi hoore maɓɓe on, kañum Monsieur Alpha Condé, o waaway wonde à l'étranger, o yalta taw hara o inculpaaka, si ko sariya on wonɗen e yaarude e muɗum. Mi lanndorike on Alla. Donc, toujours mi yeetike on, ɓe détournay on attention on de l'essentiel. Ɓe waɗa on moƴƴo on bonɗo, ɓe waɗana on bonɗo on moƴƴo, yiɗon on ɗon. C'est-à-dire ko ɓe añin on moƴƴu kun kun jogiɗon kun, ɓe yeeya on bonki ki ɓe jogii kin, ɓe waɗana on kin ɗon ko moƴƴuki. C'est important yo watta yila kun parti un ɗo. Mi itta pause on non continuer. Donc, saakitee moƴƴa yewtere nden, parce que mi faala en faamu moƴƴa ko honto fewndiɗen ɗo, parce que si en waawaali faamude ko honto fewndiɗen, en waawataa anndude ko honno cippirirten. Si en waawaali faamude qui est notre allié, qui est notre adversaire, on va toujours se tromper de combat. On va même se tromper de terrain de combat. C'est extrêmement important de faire attention. Saakitee moƴƴa yewtere nden. Continue. Décision on waɗa, ɓe addana, on yii kadi avec la symbolique, ñande ɓe ari on innugol ɓe yaltinay ɓe, c'était le 28. En yewtiino ko honɗum wonno on date 28 ɗon. C'est la même date kañum o wiyetee ɗon Alla hinno Jallo Teri o maynoo ka nder kaso. Fure makko on ka yalti ɗon, ko woni ɗon ɓee ɗoo kañum kadi yaltinaa. Ɓe wari nden ñande ɗon envie maɓɓe on e combativité maɓɓe on hannde nden ñande ɓe wari mo ɗon. Waɗen ɗoo non kadi pause on, aren non kadi e oo date Taw ɗon ko date ɗo kañum kadi ɗi cuuɗi ɗo liɓa. Parce que toujours c'est de symbolique en symbolique. Sékou Touré, ko honde tuma o maayi? C'était le 26 mars 1984. Nden ñande ko ɓe imminoo ɗon, ɓe ɗenƴi wondema o maayi, ɓe tanƴini woɓɓe yaltuno nden ñande welti inni, awa ndundarankeejo on maayi. Ko ɓe yi'u awa nden ñande kañum kadi suudu innaa ɗon hino dartanaade ɓe, ndu wallinaama e leydi. C'était une symbolique nden ñande kañum kadi. Hari ka ko maa ɓe waɗa on anniversaire ɗon yeggintinooɓe comme si haray nandi ko pullo mi wowla mo on, wasi ko pullo wonnoo ko warnoo Sékou Touré. Donc, kamɓe kala ɓen innuɓe no soutenude awa Sékou Touré, ɓe heɓa kon ko ɓe annditirta nden ñalaande ɗon. Awa on mayno ñalaande kaariire, kono koye nden ñalaande kadi men liɓunoo suudu kaari ndun. Faame moƴƴa symbolique ji ɗin. Ɗi tawata ɗin mi yeetike on, c'est extrêmement important. A wattano non ɗo yila winndo moƴƴa o date mo mi woni on e waɗande ɗo. 5 juillet, parce que ko le 4 juillet 1985, coup d'état Jara on wanno o échoui. Le lendemain, ɓe fuɗɗi yaltude non, ɓe yaha ɓe nanga kala ɓen innanooɓe ko maninkaaɓe on tuma. On fatara on non jokku e yeeso ɗon. Retenez moƴƴa awa mois de juillet wonɗo e arde ɗo on, symbolique mo ɓe fokkintini on kañum kadi yawgol non yananoya kadi kala ɓen ɓe ɓe tanƴinino, ko ɓen yawno bonnoy magasin ji ɗin ka Sigi, ko ɓen yawno naatoy Mafanko, ko kamɓe immino yahoy kañum kadi ka cité ministérielle, yehi ton bonni cuuɗi kala ɓen innanooɓe on tuma ko cadre malenkeeɓe, lanci kaarooji hay nokkeeji goono ton. On yii haa honto CNRD on idée de vengeance mo ɓe ardi e muɗum on. Kala kon ko ɓe waɗata ko maa tawa hara symbolique kun kun hino nder ton. Donc faame moƴƴa accélération on ɗum ɗo ko piiji ɗiɗi waɗi si ɓe accéléré liɓugol ɗi cuuɗi. Premièrement, ka ɓe yii kon CEDEAO on menaci toujours waɗanay ɓe sanction ji. Hiɓe anndi non ɓee ɗoo ɗiɗo no yalti hannde ɗoo, ɓe ka étranger. Donc ɓe wi'i ko onon won on sonjay men ka yaasi tun, menen kadi men itta on mone e nder ga. Piyan koɗo, mi piye koɗo. E tana hoɓɓe. Ko ɗum CNRD on woni e waɗde e hoore ɓee ɗoo. Sinaa ɗum, comment comprendre décision de justice on jonnaali verdict muɗum on? Ɓe immo ɓe ara ɓe yana e ɗii cuuɗi. On yii o mo ɓe inni ɗoo wo ko directeur de patrimoine Boiti. Ko ko o woni e yewtude ɗoo, wo des bâtiments neufs. Excellent, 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 excellent. Goɗɗo mo waawataa hay yewtude, ko honno waawete ƴetteede joƴƴinee e o poste ɗoo? Wo ko parce que cuuɗi ɗin hiɗe dans un mauvais état. Ndun suudu ndu Alhaji Sellu wonno e mun, donc kadi ko wonnoo ndu e yanude, hino tawaa e ɗin cuuɗi tawɗi ko todiiji. Hannde ɗoo mi yii oya je Donald Trump hino waɗi direct, mi nani ko o yewti ton ko mi tawi ça a du sens. O inni honɗum? O inni nduu suudu hannde ɗoo awa annata nda yo Alhaji Sellu anndu si tawi naa kamɓe jeyi, si ko kamɓe jeyi. Haɗi ɓe ƴetta o ɓe honna hay si ko o ɓeynguure, o debbo sowiiɗo mo o suka wari. Ɓiɓɓe makko ɓen, on yi'i o vidéo ka ɓe inni ɗon suudu ndu ɓe naɓa e muɗum ndun, na hay suudu lannitaandu. Haɗi awa ɓe ƴetta ɓe naɓa ɓe hay si ka annexe ɗon. Sifa ɓe hino ɗuuɗi. Haɗi ɓe ƴetta hay si ko tampuɓe, ɓe waɗa o suudu ndun tawa logement social. Yimɓe honne nder ton annata ndan. Hanno CNRD on waɗa ɗum? Ɓe waɗata ɗum. Parce que ko heen ɓe woni e waɗirde, ko ma toujours ɓe holla naqqasuye, ko ma toujours ɓe holla njaggu, ɓe holla mettu ɓernde, ɓe holla kaanaru, ɓe holla njaggu, ɓe holla kala ko innete añugol goɗɗo on. Ɓe ara ɓe henndo ndu suudu, ɓe waɗa ndu hannde ngeru. Min hendike information kadi, wondema y a un mécène tawɗo ko on ukki ɓe erreur, wi ɓe liɓe ɗum ɗo, menen men darnitay goɗɗum hoore ɗon. Faame moƴƴa haa honto hannde ɗo, an o wonɗo e ndaarude lan ɗo hiɗa aña, haa honto an o wonɗo lan e ndaarude ɗo hannde ɗa yurmi, parce que a waawaali senndindirde on añuɗo ma e on mo añaama, on mo wonɗaa e cippirde e mum e on mo haanuɗaa hannde ɓatagol ɗo wi'a hiɗa wallindirde e makko. Waawa anndude est-ce que cippirgol maaɗa ngol c'est une obligation ou bien c'est un choix? Tu me fais vraiment pitié. Tu me fais pitié parce que tu n'arrives pas à comprendre combien de fois cette haine, pendant que tu appelles à des assises nationales, tu parles de réconciliation. Mais au même moment, tu es toujours animé de ce sentiment de vengeance. Cette haine qui t'a rongé pendant 38 ans, tu as grandi dans ça. On t'a nourri de cette haine que c'est l'autre qui est à l'origine de ton malheur. Qu'il faut venger coûte que coûte tes parents, parce que tes parents ont été injustement fait ceci ou cela. Cet arbre de la haine que tu as arrosé avec encore de la haine, de cette vengeance, ne t'amènera nulle part, mon cher. Au contraire, c'est ce qui constitue ton abîme, c'est ce qui constitue aujourd'hui le gouffre dans lequel tu es en train de t'enfoncer jour après jour. Parce qu'une vengeance entraîne toujours une vengeance et une haine entraîne toujours une autre haine. Cependant, le vent du pardon, s'il souffle sur ce désert de haine, il va l'effacer. Il va faire en sorte que ce problème que nous avons, qui nous empêche de décoller, va se dissiper. Et nous allons connaître cet instant de bonheur. Mais malheureusement, puisque tu n'es pas guidé d'une sagesse, tu vas toujours entraîner le pays dans ce gouffre. Tu vas toujours faire en sorte que des innocents vont toujours périr. Parce que tu es haineux, parce que tu es malsain, parce que tu es malvenu. Le problème, c'est toi, ce n'est pas l'autre, c'est toi, je m'adresse à toi. C'est toi le problème, ce ne sont pas les autres. Pourquoi c'est toi le problème ? C'est parce que tu confonds la bataille. Tu te confonds d'ailleurs, tu confonds même la guerre. Hannde ɗoo, mi wowliranaali on ɗum ɗoo, fii mo kala e immo inna yananay kawtaljo muuɗum gerda e oɗon, non, ko fii ya finu taw an. Parce que mi wi'i on, ŋakku on ko ŋakku tun kadi addata. Si doloke ma daneejo loope moddi e makko, naa loope ƴettata lootira on doloke ma. Ko ndiyan laaɓuɗan pos ƴettata lootira on doloke maaɗa ɗon. Il ne peut pas y avoir de réconciliation en Guinée. Il ne peut pas y avoir de réconciliation. Parce que pendant que vous êtes en train de faire un semblant d'assise, vous êtes en train de faire un réel pas vers cette haine. Vous êtes en train de montrer combien de fois vous êtes animé de vengeance. Vous êtes toujours animé de ce sentiment de faire en sorte que l'autre ne soit pas du tout le bienvenu. Pour qu'on s'acharne sur l'autre. Pire d'ailleurs, qu'on divise l'autre de l'autre. C'est dommage. 1985, vous savez ce qui s'était passé. Des innocents, à l'époque aussi, ces innocents avaient payé. Parce qu'un groupe d'individus s'était mal comporté. Ces gens du coup d'État Diarra, est-ce qu'ils étaient tous représentatifs de ces Malinkés ? La réponse est non. Mais puisqu'ils avaient poussé le bouchon à l'extrême, les conséquences ont été que tous ont été assimilés aux gestes et aux actes de quelques-uns d'entre eux. C'est dommage. Les mêmes causes vont produire les mêmes effets. Nous allons encore répéter la même chose 34 ans après. Disons 37 ans après. C'est vraiment dommage. C'est dommage que vous, vous soyez des complices par négligence ou que vous soyez vous aussi des coupables par complicité. Parce que vous êtes en train de vendre l'image selon laquelle ils nous ont fait ceci, il faudrait qu'on se venge, c'est notre moment, c'est l'occasion. C'est dommage. C'est vraiment dommage. Continue yewtere meɗen nden, arten non yon faamu kon ɗum waɗini ɗum ɗo en. C'est parce que hiɓe wi'i ko ɓee ɗo ɓa hiɓe ka international hannde woni ɓe e sonjude. Donc ko maa ɓe itta monnaie on e maɓɓe, ɓe liɓa ɗi cuuɗi. Deuxièmement, symbolique on kañum kadi hari feƴƴataano hankin 26 on. Hari ko maa ɗi cuuɗi wallini e leydi. Donc on faami CNRD on. Hiɗa yurmi an hannde ɗo sikkuɗo on wondema a ari a tawti CNRD wondema a waaway reglidude e ɓee ɗo. Je m'adresse à Monsieur Baouri. Mais ɗo no yo mi adresse e Monsieur Baouri, mi faalete taw précisude ɗo ko min nani moƴƴa no wowle hoore am par rapport e Monsieur Baouri. Wondema ɓay Monsieur Baouri ko ɓe pita, min kadi ko min pita, Toola ko élémentjo Baouri. Ko ɗum waɗi si Toola no attaquude Alhaji Sellu. Toola o suuɗay tun woni ko Bah Oury o woni e gollande. O yii justement ko honno tawiri enen tigi hiɗen tawa e waɗugol on sentiment de haine, de méfiance et de division hakkundeji. Ɓen wowluɓe ɗum hinaa maninkaaɓe, naa soosooɓe, naa forestier-ɓe. Ko fulɓe wawɓe wa an, jom dombi, dambidimmi e Monsieur Bah Oury, parce que men fow ko e hoɗo wooto ngon men iwi. Min ko mo mi Dalaba, origine an on. Pour votre information. Mi wowli, mi wowlitike, kono miɗo weltori moƴƴa yo taw ko mi jeyaaɗo hannde e Pita. Miɗo weltori yo taw ko mi Fuutankeejo. Miɗo weltori yo taw ko mi Gineenjo. Hannde ɗo miɗo mari nationalitéji goo kadi e hoore nationalité mo mi mari on, tawa won ko mi Guinéen. Kono mo mi ɓurta weltorde on ko on mo mi tawata on, ko on mi fini mi tawi ko ɗo woni mo nature on tigi jonni mi, hara naa mo mi ɗaɓɓi on. Donc, kala kadi wonɓe e wiide FRAPP on hannde ɗo ko région Fuuta on jeyi, FRAPP on falji. FRAPP on hino njanɗi fii yo tawe hara onon tigi on wallitoto fanɗingol ƴetta waɗon ɗum ɗo e kun secteur gootun e nder Lagine on. Ko ɗum ɗo non justement tampini en kadi. Hannde ɗo on doit rêver grand, on doit viser plus grand et plus loin, international. Kono a yii toujours ŋakke ɗen naa ɗo goɗɗo iwata nokku goo kala en. Ko enen tii woni e kalindirde hakkundeeji meɗen. Wallitoren on communication wi'uɗo on, fulɓe ɓen ko kamɓe tun hakkundeeji maɓɓe, ɓe isola en, ɓe waɗa en feere enen tun. Enen kadi non ka yiɗugol hoore meɗen, yaltinen on sentiment d'amour mo marɗen e culture meɗen on, vanden mo à l'outrance haa luttuɓe wi'a, enen on sikku onon tun woni e ndi leydi. Voilà le problème que nous avons. C'est que en yiɗu tellement culture meɗen, yiɗuɗen tellement hoore meɗen, ke yiɗen feƴƴintinde wonde giggol ngol maranɗen hoore meɗen maa nokkuure meɗen ɗen. Luttuɓen non récupéra ɗum ɗon, yeeya ɗum d'une autre façon. Inna ayi, kamɓe ko hakkundeeji maɓɓe tun. Sinon, kono goɗɗo waawirta mi dambidude Monsieur Bah Oury? On hulaali Allah? Ko honɗum mi mari ko empêche tan mi yaltugol inna ko kaari min mi faala? Est-ce que un crime? Fii honɗum yaltoto waɗon ɗin communication ji? Tout simplement parce que on anndaa ko faalaɗon, on anndaa on to woni problème mooɗon. Aw si tawi miɗo wonduno e Monsieur Bah Oury, kono mi yaltirta ɗo mi degena e hoore Monsieur Bah Oury? Kaa ko parce que miɗo wiide monsieur. Miɗo jonna needi, mawɓe am ɓen no ne'immi. Needi ndi tawata kadi mi yeggitanta goɗɗo cippiro ngo waɗi ngo. Hannde ɗo Monsieur Bah Oury on falji, on nanngii ngol laawol taw ngol naa laawol moƴƴol, naa laawol feewungol. Ruttee. Laawaaki han jooni. On salike poste de premier ministre fii yawgol jaɓa poste de réconciliation. Konto yi'uɗon on réconciliation no marsi? Goɗɗo nay waɗa ƴawa mema tippo woppa. On bonni. Tout simplement parce que ino waɗa e hakkil mon onon kadi, oui, c'est votre occasion. Hannde kadi Sellu yani, geru non an kadi récupéra non jooni an kadi. Voilà le problème que nous avons. Si min ko an kon feƴƴata, an kadi ko ma kon feƴƴata, voilà un autre problème mo jogiɗen hakkundeeji meɗen. Si fewjoore an nden ƴettaaka, naa yo mi yettu Alla fewjoore goo moƴƴere ƴettaama. Ko yo mi geru, ɓay tun ko an kon feƴƴaali, an kadi ko ma kon feƴƴata, a yaata e nokku, mi yaata, a yaata. Voilà le problème mo jogiɗen on kadi. Monsieur Bah Oury, o haine mo maranɗon Monsieur Sellu, o haine mo maranɗon hoore mooɗon onon tigi, parce que on anndaa ko moƴƴani on kon. Sinon, hanno jaɓon fewndo proposana ɗon ko onon CNRD ati noddude ka ɓe ari ka laamu. Hanno jaɓon kon ko ɓe proposani on on tuma. Ko parce que eɗon anndi so on jaɓino ɗum, on waatano wonde candidat pour les élections. Et puisque non ko ɗon tun huuluɗon ko nden jullere ɗon, en waata yaade hay nokku. Waɗon ñiiri bare ñawndu, a ñaamdu ñaamata, wondugo kadi ñaamata. Voilà le problème que nous avons. Min on en accay wi'ugol en yi'indiray ko Pita Labe ni, ko Maamun Dalaba ni. En accay wi'ugol o ko rundenkeejo, o ɗo ko misideejo. En accay wi'ugol o ɗo ko soosoojo, o ɗo ko maninkaajo. En jogondiray tun, waɗen hoore men Guinéen tout court. Parce que sa yalti ka international, on passeport ɗo en waɗude taw o idée de fédération, on passeport wi'uɗo o ɗo ko fuutankeejo, o ɗo ko haut guinéenjo, on passeport ala, ko passeport guinéen woodi. Donc, acce fii Alla wota en sonje sonjen enen kadi hoore meɗen. Na dolnuɓe wonɗen gerdude e muɗum jama. Ko foofuɓe wonduɗen, kono ko enen woni e foofinde e hoore men yeeso maɓɓe, parce qu'on vient à rang dispersé. Tant que en jogondiraali, en waawataa yi'ude laawol ngol. Tant que en accindiranaali, en waawataa heɓude polgal ngal. Tant que en yurmondiraali, en yurmintaake, luttuɓe kadi jannga e hoore meɗen. Ɓe inna ka ɓe janfondiri ɗon hakkunde maɓɓe, ka ɓe ballondiri ɗon hakkunde maɓɓe. Ɓe ɗen waawi hoolaade ɓe jonnugol ɓe leydi. Faame problème o, mi wi'ay on tun ɓe faaminana en woni le problème il est ailleurs, le problème nous l'avons nous-mêmes. Ko haala non mettu ka yewtude, sakko ka wela faamude. Si en waawii faamude ɗun ɗoo jamaa, problème on o lannay en une seule nuit. En une seule nuit hara en gaynii o système ɗoo. Kono ko jeyaaɓe e meɗen, wonduɓe e meɗen, woni e yaltude taw yaha yeeyoya en, yeeya hoore mun kadi. Yeeya leñol muɗum, yeeya ndimu muɗum, yeeya siɓɓe muɗum, yeeya leydi muɗum. Ñanneejo on haa hannde on ñaamaali ka hoɗo, heɓaali ɗowtoowo mo nder ton. Wonde hay e ko ñamaande nde oya ñanneejo ñaamino haray wonaa yoɓiteede. Ko woni en heɓude kon, hiɗen yeeso, hiɗen ɓaawo. Yiltitoɗen e meɗen, darten hoore meɗen yo jamaa. Si en darti hoore meɗen, ŋakke ɗen ɗe iway jooni. Jooni non, ene ɓe ɗuytiiɓe ɗo, parti on hannde ɗo, hiɗen yiide o woni morcelé, morcelé. J'ai été au regret hier de constater Assemblée générale mo UFDG waɗi on, o waawaaka hay e transmetteede en live. Fii honɗum? Parce que Alaji Sellu alaa ɗon. Voilà encore un autre problème mo marɗen Afrique. Kombaaji ɗi wonɗen e waɗde ɗin, ko e hoore goɗɗo wonɗen e waɗde ɗi, maa ɓaawo goɗɗo, maa binnde goɗɗo wonɗen e waɗude. Ko combat neɗɗo wonɗen e waɗude. Alors que non, combat na e neɗɗo duwa dambeede. Ko ko wi'etee cippiro, ko e ɓaawo huunde cippirtee. Kon ko ɓe innata kon idée maa idéologie. Parce que l'homme meurt et son idée survit. Hannde ɗo so yii Martin Luther King no wowleede hannde fii muɗum, o maayi no neeɓi. Kono ngon cippiro ngo waɗnoo no lutti. So nanii hannde ɗo no wi'a mo yahaano poore daaka, yahay daaka poore, ko parce que nde yewtere nde wuurii, nde lutti e hoore wowlunooɗo nde on. Parce que ko haala timmuka. Aw hannde ɗo taw wi'u combat on ko combat Toola. Wota wi'u combat on ko Toola, ko kañum jeyi FRAPP. Toola jeyaa FRAPP on. Hannde ɗo ko e hoore idée wonɗen e waɗde cippiro ngon. Si en nanngii e wi'ugol ko kaari iwtirten ɓaawo muuɗum, ñande kaari darii maa ooñii woo, hannde kadi haray cippiro ngon maayii maa ngo ooñike. Kono si en ƴettii idéologie, en wi'i ko état d'esprit woni FRAPP on, en épousii on état d'esprit, en waɗii idéologie on, en wi'ii men maaya maa men daɗa, kono ko e hoore ɗum ɗo. Hay wonɗo e waɗde combat on kañum maayi, on continue ay onon combat on. Parce que fof waawataa maayidude nde wootere, sinaara ko guutufal ngal wutta. Donc mi faala en accu wi'ugol combat ko e hoore goɗɗo wona dambeede. An o sikkuɗo ɗo wondema si a abandonni combat on parce que Alaji Sellu décevi ma, a manki combat on. Parce que ko neɗɗo haray wonɗa cippirande, hinaa idée. Kono kala on wonɗo e wiide ko idée on mi iwtiri ɓaawo mum, sinaa Sellu goɗɗo goo kadi wonay ton, sinaa Bawuri goɗɗo goo kadi wonay ton, parce que ko goonga o mi woni e cippirande, an combat ma on o yahay haa ñande. Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam ñande ɓe feƴƴinno, sahaabaaɓe ɓen suusaano yaltugol wowla inna Nelaaɗo feƴƴini, sinaa sahaabaajo gooto. On ɗon ɓay o yalti o inni, kala tawnooɗo no rewde kañum Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam on ɗon hannde maayi. Kala non tawɗo kañum ko Alla woni e rewde on ɗon, on non ko hayyun daa'iman la yamut. On ɗon ko wuuroɗo o maayata. Idéologie ko non duwa waɗeede. Ko wi'ugol hannde ɗo doole ɗe mi waɗa ɗe, njaggu ngu mi waɗa ngu, miɗo cippirde ngu haa mi lutta e mum maa haa mi waawa. Jogoɗaa ɗon. Mi yeto on ɗo hannde confidence mo tawata buy e mum anndaa. Hannde je me permets de le dire parce que hannde en hewtii ka wonnoɗen ɗo. Ka wonnoɗen e waɗde ngo cippiro en 2020, mi essayino humpondirgol e Alaji Sellu. Ɓe salii men humpondira. Pour X ou Y raison, alors que hari meɗen humpondirayno. Fii jonnugol ɓe pehe ɗe ɓe waɗayno. No gasa si mi wi'i ɓe sali, haray no gasa mi tooñi. Kono men ronki wawde humpondirgol. En tout cas, mi windani ɓe, mi yi'i ɓe jangi, kono ɓe jaabanooki. Ɗum waɗaano mi rekili e combat on, parce que hinaa Alaji Sellu wonnoo mi cippirande nden ñande. Si ko Alaji Sellu wonnoo mi cippirande nden ñande, ka mi wonnoo ɗon dessus, ko ɗon mi freinayno. Si ɗon maanditi ñande goo mi innuno, hannde kadi En fow ko en wonu Cellou Dalein. Parce que hannde kadi, ko en wonu hannde kadi on symbole ɗon. C'est pas pour rien mi wowlirno kan haala. Alla no yonani mi seede nden ñande si mi innuno ɓay tun mi woni déçu. Woni mi accitu combat on haray no naa ɗo wonno ɗen. Kono mi jogitii combat on parce que mi inni o combat Alaji Sellu tun gaynata. Est-ce que taw déjà kamɓe ka ɓe woni ɗon taw ɓe hatonjina e ballal? Alhamdulillahi Rabbil Alamina, ɓay men humpondiroyi yeeso. Mi tawno banni mi felano, banni mi accitano combat on. Ko ni en fop duwaɗen waɗude. Tawi waɗu cippiro ɓaawo goɗɗo, tawi waɗan goɗɗo cippiro, waɗen cippiro meɗen ngon enen tigi. Anditen hannde ɗo si sonjaama ko fow sonjoto. Si hettike non kadi ko fow hettoyto. Aren non jooni e o taarika, o annabaajo Alla wi'eteeɗo Daawuda, yeeso Goliyat. Annabi Daawuda ko paykun nun tawnoo kun, ko aynoowu. Ko neɗɗo tawnooɗo hari ko iwtiroowo ɓaawo dammi. Mo a huccinta, a fewtinta. Mo tawata ko on Alla sabinɗini yo polgal heɓo. Kono ado makko taw yiltitoɗen taw ko honɗun feƴƴunoo. Fuɗɗoɗen ka taariika fewndo Annabi Muusaa. Nde Annabi Muusaa wawnoo yaltinde Banii Isra'iila en e nguu laamu, sifa no yaltirɗen ɗoo nii e nguu laamu. Ɓe yaltiti, ɓe saakiti, woɓɓe e maɓɓe hannde kadi immi yehi no anndirnoɗen non fewndo Annabi Yuusuf, woɓɓe e maɓɓe immi hammi Palestine, woɓɓe e maɓɓe immi hammi Jeriba, ɓe saakiti. Kono ɓay toujours ɓe yahay ɓe waɗa bonnereeji, ɓe waɗitoy bonnereeji kadi haa ka Alla yaltinnooɓe ɗon, ɓe yiltiti kadi, ɓe heɓi kadi njaggugo alngu jooɗii hoore maɓɓe. No tawanoo e ɓen arnooɓe dooli ɓe tawi hendoto no ɓe warira ɓe nii, nannga ɓe no wona ɗen e nanngireede doolire nii, o wi'eteneeɗo on tuma Jaaluuta. Kañum Banii Isra'iila hiɓe anndi tuma ɓe heɓi sonjaa woo, haray ɓe bonnii Alla, ɓe fewti Alla, ɓe torii mo, ɓe inni, "Alla, wallu men, men wayri heɓude annabaajo, imminan men annabaajo mo men iwtirta ɓaawo muuɗum." Fewndo on tuma hari no woodunoo on annabaajo, parce que différence on ko honɗun woni hakkunde nelaaɗo e annabaajo. Kala nelaaɗo haray ko annabaajo taw, kono naa annabaajo fow wonata nelaaɗo. Nelaaɗo on ko on tawata o, ko ɓuri kon o jonnidete taw deftere, ko nden deftere o arta o yottinira. Hiɗen anndi ɗon non defte nayi immike ka kammu tippike. Jooni non on annabaajo Alla ɗon hari mo wondi e maɓɓe, ko on wonata, par exemple, wi'en consuljo, maa wona on ambassadeurjo. Tawa won o anndintina jamaa on tuma ɓe fuɗɗii ooñaade o, tawa won ko on anndiraa wa ko wi'eten waliyuuɓe hannde ɗoo, so torike Alla, Alla jaabinay. Himo waaloo lanndoo Alla goɗɗun, Alla yeetoo mo ko honɗun o haani waɗugol. Ɓe immi ɓe ari ɓe tawi o annabaajo Alla wi'etenooɗo on tuma Samu'el. Ɓe ari ɓe inni mo, "Ee, men sonjaama, men doolaama, men tampii. Torano men Alla, yo Alla yeeto men ko honɗun men waɗata, men iwa ka men wona e dooleede ɗoo." On annabiijo Alla on tuma o torii Alla. Ɗoo no ɓe wi'ude ɗun ɗon taw ɓe inni, o inni ɓe, "Enee non, si tawii non yehi haa tawi ko Alla lanndii on ko wondema ko yo on immo yahon cippiron, est-ce que on jaɓay waɗoyde ɗun?" Ɓe wi'i, "Ee, o sonjaa mo men woni ɗoo fow, hara Alla yamiray men yo men waɗu goɗɗun fii no men hettira hoore amen, men saloo." Ɓe lanndii ɗun annabaajo Alla on. On annabaajo Alla ko annduɗo ɓe, ko annduɗo kadi sariyaaji Alla ɗin. O inni hino hasii ka añon goɗɗun hara moƴƴere mun hino e muuɗun. Hino hasii kadi ko yiɗoton goɗɗun tawa bonnere mun hino e muuɗun. Fow e mun o fewti Alla, o lanndii Alla. Parce que ko ɓe inni ko yeeto men ko honɗun men haani waɗugol. Alla taw ka jarribagol ɓe taw ko honɗun o wi'i ɓe. O inni ɓe wondema ko miɗo suɓanaade on annabaajo mo tawata ko on iwti, miɗo suɓanaade on almaamiijo mo iwtirton ɓaawo mun. Alla suɓii on ɓurɗo jaasude e maɓɓe on tuma. Bani Isra'iila no anndiranoo piiji tati. Ɓe anndiranoo jawdi, hiɓe anndiranoo ganndal, hiɓe anndiranoo laamu. Ɗii tati hari ɓe mari ɗi. Hiɓe habbinoo non on tuma yo laamu ngun yo taw ko goɗɗo e ɓee ɗoo hara yaltata e muuɗum, soit ganndiɗuɓe ɓen, marɓe kaalisi ɓen, maa ɗum anndiraaɓe laamu ɓen. Alla non ka jarribagol ɓe taw jonnugol ɓe leçon de morale, ɓe annda ko honno taw ɓe wurtirta golle maɓɓe ɗen. O suɓanii ɓe on tawɗo ko o aynoowo na'i, kanko kadi e aynoowo dammi e gelooɗi. Ɓe inna on Taaluuta. Ɓay annabiijo Alla on wi'eteeɗo on Samu'el yeetike ɓe wondema Alla suɓanike on goɗɗo mo tawata ko ɓaawo on iwtirton, ko honno ɓe adii wi'ude mo taw? Ɓe inni ɗun ko hombo? O wi'i ko o wi'eteeɗo on Taaluuta. Ɓe inni Taaluuta, ko honno Taaluuta waawirta heɓude laamu e hoore amen ɗoo, alors que ko menen ɓuri handude e mum? Ɓe fuɗɗi taw lunndaade Alla ko woni e yamirde ɓe kon. Ko ɓen non ari inni torano men Alla ko o wi'i men wo men waɗay. Tintitoɗen non hoore men ɗon, ndaaren si en nanndaa e ɓen. Toroɗen Alla haa gasa, o addana en goɗɗun, wi'en kadi naa ɗun ɗon faalaɗen. Warin yawitoɗen, wi'en hinaa ɗun ɗon moƴƴani en. Ɓe woni obligé, ɓe obligé kan annabiijo Alla on, e hoore ko tawata kon Alla suɓike kañun Taaluuta e hoore maɓɓe ɗon. Yo taw hara on ko maa addana ɓe seede. Alla ka mbawdi makko, o inni ɓe awa seede on wondema ko o suɓa. Mi addanay on kon ko tawata ko ko heddorinoo kon e ko annabi Muusaa e annabi Haaruuna joginoo. Ko honɗun woni ɗun? Ko deftere Tawreetaare nden taw. Ɗimmel muuɗun tuggordu kañun annabi Muusaa ndun, e kon ko ɓe joginoo, ko ɓe gollitiraynoo ɗun, tawi no waɗaa e keesuwal ngal, keesuwal ngal tawata Jaaluuta on tuma hari jaɓii ɓe. Parce que ko ɗun ɗoo wonnoo symbole de prospérité maɓɓe on. Ɗun hari no e galle maɓɓe nokku goo ton ka tawata déjà yimɓe goo no mayde sabu ɗun ɗon, ɓe yaltini ɗun ɗon nder ton. Malaykaaɓe ɓen ari ƴetti ɗun ɗon addi tippinani ɓe seede on wondema hii ko oo ɗoo mi suɓi. Parce que ko woni woo ko maa ɓe puusa Alla haa o addana ɓe seede on. Enen ko woni woo hiɗen yawiti, enen ko woni woo hiɗen nandi haa e Bani Israa'iila. Ɓay non hande kadi oo ɗoo suɓaama e maɓɓe mo tawata on ɓe ƴaɓɓirii mo fii ɓay ɓe alaa feere. Ko oo ɗoo non hande kadi duwaa ɓe waɗande on armée maɓɓe yahoowo non waɗanoya ɓe gere on. Ɓay o innii ɓe awa ko en yahooɓe non piiroya, ko ɗon non taw ɓe fuɗɗii hollude non hande kadi anngal faale maɓɓe on. Arnooɓe non torii Alla, wi'i, "Alla yeeto men ko honɗun men waɗata, si a wi'ii men waɗay." O wi'i ɓe ko yo yaw cippiroyon. Ɓe fuɗɗii wi'ude taw on wi'uɗo hikkike yeeso amen, men iwtirtaa ɓaawo makko. On ɗon non kañun kadi mo ɓe woni iwtirde ɓaawo mum, ɓay o wi'i ko yawgol cippira, ko ɗon kadi ɓe fuɗɗii ittugol ella ella. Wi'unooɓe ɓen non fow, si men wi'aama men yaw men piiran, men piiroyay. Kañun on wi'etenooɗo ɗon Taaluuta, o formi 80 000 hommes, troupe makko wonɓe e yaade waɗa gere on. Wattanee no yila moƴƴa e kun parti won ɗoo yande mi jeeji on. Saakitee kadi yewtere nden mi jeeji on. Miɗo anndi niɓɓi kono wattanee yila e oo leeson ɗoo. Parce que miɗo wi'ude on ko Alla woni lan e longinde ko mi woni e yewtude kon. Ɓay mi tori mo mi inni yo longinan kon ko ɓuri hawrude e sawaaba, o faamina on kon ko ɓuri e moƴƴude. Mi faala yo on jentito ko mi woni e yewtude ɗoo kon, mi yottina kon ko mi faalaa yo on faamu. Ko mi waawi non ko ko mi yewtata kon, mi waawataa faamingol on, ɗun ɗon ko Alla kadi waɗata ɗun. Kono jentitee moƴƴa kun parti wun ɗoo. 80 000 hommes o moƴƴini. Ɓay o moƴƴini 80 000 hommes, kono Alla kañun no anndi naa ɓe 80 000 ɗoo fow yaata waɗoya ko faalaa kon. Kono ko maa taw o forma ɓee ɗoo fow ɓe ɗuuɗa. On 80 000 hommes ɗon ɓay fokkitaama yawgol gere. Ko ɗon mo kala itti ella on, mo kala itti ella on, itti ella on, itti ella on no yiltora. Wi'unooɓe ɓen non menen, si a wi'i men yo men waɗu goɗɗun men waɗay, ko ɗon mo kala itti ella on. Hande ɗoo non ko on jelo woni e ittude hande ɗoo ella e ngoo cippiro ngo fokkutuɗen ɗoo. Min ɓikkoy an koy ko tosokoy, mi faalaaka immaade ɗoo haa mi waree koy koy wona e alyatiima. Min otowal an ngal ko kesal, miɗo ñawlii ngal, mi waawataa waɗde ngoo cippiro ɗoo parce que otowal an ngal jaɓete. Min boutique an on fewndo miɗo hebbini mo, miɗo yawnoo China, miɗo yawnoo Dubai, miɗo yawnoo Turquie, miɗo addi o marchandise ɗoo, mi waawataa fermude boutique an on taw ɗun ɗoo lannaali. Min golle an ɗen miɗo heɓiri ɗe kara, mi waawataa tawtude e mon e ngoo cippiro ɗoo, parce que ɓe yaltinay lan golle. Min ngesa an mban suntuure an nden miɗo investisi e muɗum, miɗo waɗi o projet an ɗoo, mi waawataa tawdude e mon e ɗee golle ɗoo sabu o projet. Ko nii ɗuytiraa, ɗuytiraa ɗon, de 80 000 hommes wontoyi hannde kadi 4000 hommes. Luttuɓe ɓen fow mo kala itti ella, itti ella, addi nganto haa heddii 4000 personnes. Ko ɓee ɗoo non fow mari sonja on e, kono yehi haa heddii 4000 personnes. Kono Alla no anndi ka o faalaa waɗde kon, himo anndi ko o eɓɓi kon kadi. Ɓee 4000 ɓe ɗoo hannde kadi inni mahin yaade waɗoyen ngoo cippiro. O fokkitidi e ɓee ɗoo kadi wattano non yila kadi moƴƴa yaadu ndun ndu satti. Ɓe nangi ƴettugol o désert. Hiɓe jogii armeeji maɓɓe ɗin, hiɓe jogii aalaaji maɓɓe ɗin. Ɗon ka nangi ɓe ka laawol. Faamen non hannde ɗoo ko njelo kadi woni éprouvé fewndo ɗoo, ngoo cippiro meɗen ɗoo, cippirɓe haa inna menen men ronki. Hannde kadi jooni, men waɗii ngoo cippiro ɗoo, haa hannde kadi ko men faalaa tun ka men heɓa ka men fowtoo. Ko men faalaa ko heɓa, ko men heɓa ka men jonnee goɗɗum, parce que men lahi. Ɓe ari ɓe yi'i ngol caangol. Annabi Taaluuta déjà ka fokkitanoo ton, o yi'uno ton paykun tosokun kun inni, "Accee mi yaada e mooɗon." Ɓe inni, "Ko a paykun, a waawataa jokkude men, parce que sa yehi, no hasii ka maayoyaa nder ton. A alaa men sonjude, ko onon fow nawnoyta ton sonja men." Kun paykun jeeji haa kun tawnaa e mun. Kun tawaa e ɓee 4000 personnes ɓe ɗoo, guluuji nayo yahooɓe. Guluuji 80 wonti guluuji nayo. Ɓen guluuji nayo kun paykun tawdaa e ɓee ɗoo, ko wonti kun paykun londantoo kun ɓe cawloy. Ɓay ɓe arii ɓe hewti e ngol caangol ɗoo, hiɓe ɗonɗaa. O jeyaaɗo Alla wi'eteeɗo Taaluuta inni, awa eɗen hewtude ɗoo non e caangol, ko ɗon non woni épreuve meɗen on heddiiɗo on, taw ado en hewtude épreuve tammo on. Épreuve arano on nun ko sélectionnugol ɓen yahooɓe ɓen. Épreuve ɗimmo on en hewtay ɗoo nun jooni ka tawata heege e ɗonka kadi sonjii en. Hiɗen yaade non waɗoygol gere. Hiɗen yaade non kadi tawoyen armée tawɓe ko ɓurɓe e dolnude, ko ɓurɓe e ɗuuɗude ɓen kadi. Wo kono si en hewtii ka caangol ɗon, Alla jarriborto en tawgol ngol, naa yen yaru haa haaren. Ko yen yaru tun fii wota wonkii kin solu. Ko ɗun woni naa yo on yahu tuuɓoyon ndiyan ɗan, ko yo on ñeɗir juuɗe mooɗon ɗen, waɗon tun fii wota wonkii kin saamu. Kala on tawɗo jaɓoyaali yariri fii ɓay no ɗonɗira, yo anndu o waawataa men jokkude. Kala non on jaɓuɗo yewtere nden yari yere embere yarugol ngol tun, ko ɓee ɗoo Alla woni ko faalaa. Ɓe ari ɓe hewtoyi ɗon, de 4000 personnes ko 300 personnes wawnoo jaɓude nden yamiroore ɗon. Luttuɓe ɓen ɓe nangi wi'ugol, hiɗa fokkintini men ɗoo ka yaata men waroyee. Ko ya addu men non kadi haa men yi'a ɗan ndiyan wi'a men men yarataa. E moodi awa hiɗa faalaa men sonjude. Ɓe yariri no ɓe woniri non ɓe ɗonɗaa. Hannde kadi non, innoyaa non jooni sélection, kala ɓen yarunooɓe tawi koye ɓe yilte, parce que naa ɓe yahu ɓe ponnoya combat on. Waɗen ɗoo non pause un seeɗa. Ko njelo hannde ɗoo ni démissionné e o combat meɗen ɗoo. Ko njelo hannde ɗoo ni yalti e ngoo cippiro meɗen ɗoo, parce que o yi'ii ka tawata haray mo tanƴini hannde ɗoo o waaway heɓude geɓun. Ko njelo, mi lanndike on. Militanɓe ko annduno ɗon fow ñande Alhaji Sellu jaɓɓetenoo ka ɓe arti. Ko njelo fewndo innanoo non hannde kadi men noddi on, aree non jooni faaboɗon men. Aree non jooni defando résultat ji ɗin. Ko njelo. Ɓay non jooni wonii ɗoo 2 ans o parti alaa fonctionde normalement. Ko njelo kadi tawi ɗonɗaama, tawi hannde kadi ronkii ngo cippira ɗoo, ko yo ndaaru hannde kadi ka heɓata ka yara seeɗa maa ka ñaama seeɗa maa ka fowto. Ko njelo hannde ɗoo ni. Itten ɗon pause on non continuen. So nanii min nayi on frappe on ɗoo, hinaa quantité on wonɗen gerdude, ko qualité on. Ko tippude e o taariika ɗon tawnooɗo ɗon, de 80 000 on est revenu à 300 personnes. Ko ɓee ɗoo Alla waɗi moƴƴere nden e mum, ɓee 300 ɓe ɗoo. Ko ɓee ɗoo feƴƴi ngol caangol ɗon immii non aroy dari tiinde e taasande e kañun konu Goliyatu ngun, Jaaluuta. Tawnoo ɗoo non, on tuma non hari Jaaluuta no wayi wa si innaama ɗoo jooni Russie, maa si innaama ɗoo jooni États-Unis. Armée très puissante, avec un leader très puissant. E hino ɓe, e hino mo, e hino ɓe, e hino mo. Ɓe ndaari tun taw oo ɗoo, e hoore ko innetee kon ko ɓe dolnuɓe, mais tawi kadi ko ɗuuɗuɓe. E nder ɓen 300 ɓe ɗon woɓɓe inni, "E la ta'ata lana al yawma." Hannde mbawdi alanaa en yeeso Jaaluuta ɗoo, o lannay fii meɗen hannde ɗoo. Kono tawi no tawa e maɓɓe ɓen ɓe tawata hiɓe hooli Alla, ɓe wi'i, "Ba'da a'uzu billahi minash shaytanir rajim, wa kam fi'atan qalilatan ghalabat fi'atan kathira." Enee, on anndaali ko laabi jelu ka tawata yimɓe seeɗaaɓe waawi foolude yimɓe ɗuuɗuɓe? Ɓe lannditii ɗum, ɓe wi'uɓe ɓen hannde ɗon fii meɗen lanni. Ndaari en fokkitiino ko en 80 000 ko en motivé. On 80 000 wonti 4000, on 4000 wonti 300 personnes. Hannde ɓe lannay fii meɗen ɗoo. Ndaari jaka ko ko iwtirɗen ɓaawo oo ɗoo fow ko fii en ar ɗoo o lanna en. Tawnoo ɓen non ko ɓen ɗon le daɗi test on naanen ɗaa ka innanoo ɗon, so on arii ɗoo ka hoolagol Alla, wota on triisude yaron ndiyan ɗan ɗuɗɗinon. Kono ɗun ɗon fow kadi ɓen 300 ɗon heɓi seeɗaaɓe kadi wi'uɓe, Alla no waawi en wallude ɗoo. Waɗen ɗon non pause, ndaaren ɗoo hannde ko en njelo woni e waɗde ngoo cippiro. Hannde ɗoo ko njelo hooli wondema CNRD on en waaway ɓe gaynude. Ko njelo hannde hooli ɗoo kun mojobi min toso kun frappe, kun fokkintinɗen ɗoo, kun tawata Alla no yanñude fii makkun, hino addanɗen ɓen yimɓe tawɓe ko gomɗinal woni e waɗirde cippiro, naa ɗuuɗugol ngol. Ko ɓen tawɓe ko daraniiɓe cippiro ngo. Itten ɗon non kadi pause on continue. Awa e nder non ɓen 300 ɗon kañum kadi ɓay innaama ɗoo non jooni, Alla no waawi en wallude fii kala ɗen fanɗi, waawen foolude ɓee ɗoo. Ko kun paykun innanoo kun non hannde kadi kun yiltete, kun jokkata. Ko kun paykun ɗon towni junngo inni, min mi toɗɗike hoore am piirirugol e Jaaluuta ɗoo. E ndaaree no mbawdi Alla ndin ɗon. Jentitee moƴƴa ɗoo ko feƴƴi kon hakkunde kun paykun innanoo kun, kun jokkata, kun kun hoolanooka ɗoo, kun sikkanoo kun, ko kun soñjata men e ngoo cippiro ɗoo. Alla tawi moƴƴere nden 80 000 personnes on ko yo aaden neɗɗo gooto ɗoo o waɗi. Kun paykun gerdaa ɗon, gerdaa ɗon, haa kun inna jooni awa yaw fow inni yaw fii yo ɓe ware lanna fii maaɗa. Bete, hara si tawi jaka warete hawre e maaɗa an mo tawata on men hooloraaki mo. Kono tawi Alla no yooɓini kun paykun ko tawata kamɓe fow nun hari nden ñande ɓe alaa. Si tawi kamɓe ko kaafaaje ɓe yaltidunoo e muuɗum, si tawi ko saamaarooje ɓe yaltidunoo e muuɗum, si ko conkenje e njanɗe ɓe yaltidunoo e muuɗum, kun paykun ɓay ko aynoowun nun dammi, mo anndi ko honno bonooru har no sonjirnoo ɗii dammi makko, tawi mo jogii lampurawol, himo jogii kaaƴe lannataa ka boowal ka ɓe wonnoo ɗon. Himo anndi kanko, tanke himo jogii ngol lampurawol makko, mo anndi kanko aalaaji makko ɗin ɗi lannaali. Himo anndi kadi no gerdirnoo non fewndo ndu bonooru imminoo arani kun dammum makko tosokun, ko honno o haylirnoo ngol lampurawol, o fiɗi ndu bonooru ndu laatii furey ndu waali. Donc kanko hari o maapaaki ko tawi Goliyat ko toowuɗo, ko dow gaa, ko marɗo doole. Parce que mo anndi ko si ɓe ɓatondirii si o waawa mo waɗde goɗɗum. Alla no jonnunoo mo gomɗinal, jonni mo kadi pehe, jonni mo kañum kadi jaahu, jonni mo ngal polgal ngal o heɓaynoo nden ñande. Tawi mo mari cuucal, ko ngal cuucal wonnoo arma makko on e gomɗinal makko ngal. Kañum o annabi Daawuda ɗon hari o wonaali taw annabaajo. Jaaluuta ɓay yi'i inni ene ko kun paykun onon heɓuɗon, accee mi lanna fii mooɗon ɗoo. Ɓe ari ɓe darii tiinde taasande, kun paykun kun ƴetti hayre kun waɗi ka lampurol, kun hayli, kun hayli, kun hayli. Alla waɗi barki e hayre nden nde tappi Jaaluuta, Jaaluuta yani wonti fure. Jaaluuta non no anndiranoo e hoore cembe makko ɗen. Himo anndiranoo kadi margol on tuma mbileyaagal ka tawata ɗon a waawataa mo hay soppude goɗɗum naata, sakko inna a waray mo. Yi'ugol maɓɓe o mo ɓe hoolori ka doole ɗo e ka mbileyaagal no yana wonta fure, ɓe fop ɓe woni huluɓe ɗon hannde kadi ɓe woni doguɓe. Ɗuuɗugol maɓɓe ngol nafaali ɓe yeeso nden ñande ballal Alla ngal e yeeso mbawdi Alla ndin. Ɓen wonnooɓe fanɗuɓe ɗon ɓe gañii. Mi faala en yeetaade honɗum hannde. Naa parce que CNRD on hannde no jogii ɗen doole ɗe jogii ma haray kun mojobu maɓɓe no waɗde en ɗe doole ɗo décourageortoɗen. Naa fii hannde ɗo cippiro meɗen ngon hiɗen heɓude ɓen wonɓe démissionnaire no démissionde, no démissionde, no yaade tawtoya to kañum CNRD on, cippiro meɗen ngon ngo maayi. Non, non, non. Peut-être même Alla moƴƴinana en woni, o yiltana en woni ɓen tawɓe ko ɓen wonɓe e waɗde ƴoccori e cippiro ngon, ɓen wonɓe e fallude en haɗi hewten ka faalaɗen ɗon. Tout ce que Dieu fait est bon. Kala ko Alla waɗi no moƴƴi. Cippirooji goo no ton hiɗi ronka marsude parce que ɓe wonɗa e waɗirude cippiro ngon, hinaa wonɓe e waɗirde nunɗal, naa wonɓe e waɗirde laaɓal, naa wonɓe e waɗirde peewal. Tanke non hiɗa wondi e ɓee ɗoo, a yi'ataa laawol ngol. Wonde ko tuma ɓee ɗoo fow yalti haa heddii onon laaɓuɓe feewuɓe wonɓe e waɗirde nunɗal ngal, si hendoɗon non ko faalaɗon kon. Donc haray hiɗen haaɗinde ɗoo yewtere nden, mi waawa fuɗɗaade yewtugol ɗoo fii Mohamed Mara, o journaliste ɗoo. Haray mi weltanike on onon ndaaruɓe ɓen ɗoo nde yewtere saakitinde moƴƴa. Wonee hannde kadi ɓen yottinoyooɓe annden. Annabi Daawuda on hino waawi wonde hakkundeeji meɗen. Sabu hiɗen hoolii Alla on imminnooɗo Annabi Daawuda. On Alla jonnunooɗo Annabi Daawuda doole ɗen, ɗen anndi ko on hoolorɗen. Ko on kañun kadi ittannoo en Alpha Condé no ittirnoo non Firawna, o ittiri mo kadi wano non, ko mo Firawna ne'unoo kañun kadi ari itti mo. Ɗoo kadi Alpha Condé ko mo on ne'unoo kañun kadi ari itti mo. Aw ko wano non kañun kadi, naa fii ɗee larme ɗoo hannde ɗe waɗde ko ɗe woni e waɗude kon, wi'etee ɗoo hannde ɗoo cippiro meɗen ngol lanni o en. Ko hannde ɗoo non ɓurɗen heɓude doole, parce que ko Alla hooloriɗen, ko kanko wonɗen e ƴettude pehe meɗen ɗen e kon ko o jonni en ka defte makko. Hooloroɗen mo, toroɗen mo, wootindinen fii makko on, ɓay no woniri non ko kanko woni ballo meɗen on, ko kanko jogiɗen. Kala non wonduɗo e Alla goɗɗo waawataa mo dartaade. Kala non kadi on mo heɓaali ballal Alla ngal, alaa walloowo mo. Hannde ɗoo mi faala yewtude ɗoo fii Mohamed Mara, on journaliste jo tawɗo on, hiɗen anndi ka cippiro ɗoo, hiɗen anndi no woodi ɗin radioji tawɗi ɗin, ɗi wallitino Alpha Condé fii o heɓugol troisième mandat makko. En nanngataa wowlugol fii ɗin on ɗuɗɗinen. Kono en wowlay fii ɓen journaliste ɓe tawnooɓe ɓe affichino, ɓe yaltiti e kene wallitagol ko ko innetee kon on tuma la démocratie. Kanko Mohamed Mara, ko on woni quelques rares personnes qui s'étaient affichées avec le mouvement Amoulamfé à l'époque. Malgré qu'il était soumis au devoir de réserve, celui d'être un journaliste impartial, celui de mener convenablement et de manière objective sa profession de journaliste. Mais à l'époque, voyant les dérives, il avait choisi de s'afficher et de dire non à un changement de constitution. Il a été l'un des rares. Et je signale aujourd'hui que Mohamed Mara n'est pas un Peul, pour que je dise que je suis en train de défendre mon parent. Mohamed Mara, à part le fait qu'il soit journaliste et que je sois journaliste moi aussi, je n'ai aucun lien avec Mohamed Mara. Mohamed Mara, c'est pas un musulman, c'est un chrétien. Pour dire que je suis en train de défendre un frère dans la religion. Mais aujourd'hui, Mohamed Mara, c'est l'incarnation de cette foi. Comme j'avais entendu dans la conférence de presse, son avocat dire qu'il est musulman, mais qu'il envie la foi de Mohamed. Parce que justement, Mohamed, et c'est celui-là dont la foi crève aux yeux. D'ailleurs, moi, j'étais très surpris de savoir que malgré son prénom Mohamed, que c'était un chrétien. Parce qu'il a tout le comportement d'un chrétien, d'un musulman. Évidemment, il y a une différence entre les gens du livre et les mécréants. Les gens du livre, ce sont ceux-là qui ont cru à un prophète, mais arrivé à un moment donné, ont choisi de rester derrière leur croyance. Je parle des chrétiens, je parle des juifs. Ce sont ceux-là les gens du livre, qui sont complètement différents de ces mécréants qui ont tout mécru, allant jusqu'à même nier le fait de l'existence de Dieu. Je ne parle pas de ceux-là. Donc, continuant ma narration, je parle de ce Mohamed Mara qui paye aujourd'hui le prix de son engagement, cet engagement à défendre la vérité, à défendre l'état de droit, vaille que vaille. Aujourd'hui, Mohamed Mara est victime d'un acharnement. Il est victime d'un abandon de la part de ses confrères journalistes. Or, le journalisme impose la confraternité, donc la solidarité des journalistes. Mais aujourd'hui, nous sommes très surpris de voir cette omerta autour de ce monsieur qui est victime aujourd'hui de son ancien patron. Sachez qu'il y a trois mécènes, il y a trois magnats en Guinée qui ont dans leur poche les médias en Guinée, donc qui contrôlent les opinions des gens. Parce que les médias, ce sont les faiseurs d'opinion. Il s'agit de monsieur KPC, qui a aujourd'hui une mainmise sur les hommes de médias de par sa gentillesse parfois. Et c'est parce que quelqu'un qui a la main facile. Et on dit que les bons comptes font les bons hommes. Ensuite, il s'agit de monsieur Antonio Souaré, aujourd'hui qui a toute une armée de communicants avant même d'avoir sa chaîne de médias. Ensuite, il y a monsieur Malick Sankhon. Voilà les trois personnes qui sont tellement fortes que c'est des intouchables, qu'on ne peut pas du tout attaquer. Et lorsqu'on s'attaque à ces personnes, on subit les conséquences de l'acte qu'on a posé. On paye les prix. Monsieur Mara, non seulement qui s'est attaqué à monsieur Alpha Condé en disant que c'est une malédiction pour le tissu social, il est en train de payer le prix de cette phrase. Ensuite, pour avoir attaqué le cas de la Caisse nationale de sécurité sociale, dont le patron c'est monsieur Malick Sankhon, il paye aussi le prix de cela. Pour avoir aussi critiqué son patron qui est monsieur Souaré Antonio, il paye encore triplement le prix. Imaginez-vous ces trois prix qu'il est en train de payer. Aujourd'hui, le monsieur est en justice avec quelqu'un de plus fort que lui et il est en train de s'essouffler financièrement et même moralement. C'est quelqu'un de très abattu. J'appelle à votre solidarité, vous qui me regardez, vous qui reconnaissez ce combat fait par ce confrère, par ce citoyen guinéen qui a décidé de prendre la patrie et le peuple plutôt que de regarder son intérêt. Vous savez très bien que nous avons boycotté la chaîne Hadafo avec sa radio Espace et son émission Les Grandes Gueules au profit de cette émission qui s'appelle Mirador. Parlant justement de Mirador, Mirador, c'est une émission de cette chaîne, de ce média qui s'appelle Fim FM. Donc, nous avons soutenu Fim FM dans ce qu'ils ont aujourd'hui comme résultat. Cette radio aujourd'hui qui est une radio très écoutée parce que nous l'avons fait. Mais pour qu'elle soit écoutée, elle a fait un parcours. Ce parcours, c'est celui-là que monsieur Mara a contribué à faire. Vous connaissez tous son ami d'hier, qui est monsieur Abakar Diallo, qui était dans les Grandes Gueules, et on connaît très bien sa proximité avec monsieur Kassory Fofana. Si ce n'était que monsieur Mara qui est venu, qui a vendu son image auprès de ce média, c'est sûr que ce média n'aurait pas eu la réputation, cette popularité que ce média a aujourd'hui. Donc, après avoir fait allumer la machine, avoir fait propulser la fusée, on s'est débarrassé de lui comme une vieille chaussette, comme une serviette. Aujourd'hui, je ne vais pas m'attaquer en profondeur à ce média. Aujourd'hui, je me limite à vous appeler à la générosité, à faire un téléthon. Parce que monsieur Mara, aujourd'hui, il est dans un procès contre Goliath, qui est plus fort que lui. Parce que nous avons parlé de Goliath. Mais puisqu'il a agi en David et qu'il est en train d'aller sur ce terrain malgré le maigre moyen qu'il a, pour tout simplement défendre son honneur et son droit, aujourd'hui, il a sa femme qui est malade, alitée dans un hôpital à l'étranger. Monsieur Mara, aujourd'hui, est rejeté par certains médias parce que tous ont peur de le recruter au risque de subir les foudres de ce mécène qui est l'un des pourvoyeurs de publicité. C'est une question d'intérêt, les médias. Sinon, comment comprendre aujourd'hui qu'il y ait un silence face à cette injustice que monsieur Mara est en train de subir ? Comment comprendre cela si ce n'est pas la guerre d'intérêt ? Mais il n'y a pas plus fort que la population et le peuple. Je sais que vous êtes forts, je sais que vous êtes capables, je sais que vous êtes généreux. Vous pouvez faire parler vos cœurs. Je vais essayer d'entrer en contact avec monsieur Mara, lui demander la permission d'avoir ses numéros Orange Money. Et je dédie aujourd'hui les recettes de ce direct aujourd'hui, parce que notre page est monétisée, à monsieur Mara. Quelle que soit la recette qu'on aura aujourd'hui, nous la reverserons à monsieur Mara. Elle ne peut pas être grande. Elle pourrait varier entre 100 à 200 dollars, au mieux 250 dollars. Tout dépendra de comment est-ce que vous allez partager ce direct pour qu'il puisse atteindre le maximum de personnes. En tout cas, sachez qu'en toute transparence, la recette que nous aurons aujourd'hui, aussi minime qu'elle sera, elle sera reversée à Monsieur Mara. Voilà comment lier l'utile à l'agréable. Comment on peut se rendre utile sans faire d'effort. Mais vous aussi, vous pouvez faire un effort en faisant parler votre générosité, en apportant quelque chose à Monsieur Mara. 200 dollars aujourd'hui, c'est rien pour quelqu'un qui est à l'étranger. Mais 200 dollars, c'est à peu près 2 millions. Ça peut au moins aider Monsieur Mara à payer ses frais d'avocat ou bien à payer son loyer. Faites parler vos cœurs. Hande ɗo miɗo toraade on onon. Même si mi alaa permission makko kanko Mohamed Mara, tawɗon on fow hiɗon anndi haa honto oo ɗoo waɗaali ƴoccori ka cippirgol contre Alpha Condé. Waren o situation mo woni e muɗum hande ɗo, hino tawa e muɗum ko wi'unoo Alpha Condé, wonanii en tana, wonanii en kuddi e hoore leydi Lagine ni. Sabu ka o arno o waddiniri Gineyenɓe ɓen. No tawa e kon ko jokki hande ɗo Mohamed Mara, kon ko tawata o wowlino nden ñande ɗum ɗon. Fewndo o wowlayno ɗum, hari ɗen weltori, hari ɗen weltanaade mo, eɗen coobude mo. Hande ɗo non mo mari haaju e meɗen. Honto wonɗon, on no wonnooɓe wiide ɓen, "Vive Mohamed Mara"? Honto wonɗon hande ɗo? Hande ɗo so yi déjà Fim FM heɓi kon ko heɓi ɗo e innde, ko parce que Mohamed Mara tawano e ɓen wakkilaniiɓe, ronkuɗen anndude taw hay e ko kañum Antonio Souaré woni ɓaawo o média. En anndude ɗum wo hay gayni laawaade. Kono laawaaki few few. Haray mi faala yon anndu taw hannde o direct mo mi woni e waɗde ɗo, e recette ji o direct ɗo, e nder ɗe balɗe wonɗe e hikkude ɗo, parce que page meɗen on ko monétisaaɗo, on recette ɗon en versanay mo kañum Mohamed Mara. En waɗoyay ɗo capture d'écran yi'on ko jelu ɗin mbuuɗi ɗo Mohamed Mara hendoɗi. Kono ɗum ɗon tun waata mo yonude. Ɓeyngu makko hannde ɗo no nawni, no waali Tunisie. Ko naɓoowo mbuuɗi fii ñawndugol on. Mi anndina on non min e Mohamed Mara. À part le fait ko innetee kon ko journaliste, min kay mi woni journaliste, na o siɗɗo an ko kurankoojo, na diina goota men diini parce que ko chrétienjo. À part le fait ko mi wi'i on kon ko journaliste, ko mi journaliste, huunde o yoɓaa lan fii yo mi waɗu ko mi woni e waɗde ɗo kon. Huunde non kadi obligea lan kadi waɗugol. Kono mi yeetike on, je suis contre l'injustice. Donc, kanko ɗo hannde hay so cippiranaano ko mi anndi hannde ɗo, min kadi ɗo cippiri, donc ko kangoto men woni. Hay si o waɗaano ɗum ɗon hannde, ko devoir meɗen en fow dartanagol mo kanko. Parce que o waɗii kon ko tawata hannde ɗo hino haana weltoreede, no haana weltaneede. Mohamed Mara hino jokku, no ukkondiri hannde ɗo ka justice e o média taw ɗon hino duwa mo 263 millions. Hara ɗum ɗon on, ko ko innetee kon tun ko ɓe duwa mo yoɓude kon. Avocatjo makko on, Maître Dramé, en yii o conférence de presse mo ɓe waɗi ko juma ka ko asewe, en tout cas ko hanki mi waawi mo ndaarugol. Mo tawata ɓe explique nder ɗon combien de fois taw déjà yoɓugol tun frais d'avocat hino satti. Watti ɗon non kañum kadi, Mohamed Mara alaa gollude, ça fait plusieurs mois. Hiɗa mari nawnuɗo, hiɗa mari ɓiɓɓe yahooɓe lekkol, hiɗa mari loyerji ma, a ñaamay, a déplaçoto. Ɗum ɗo fof ko honto iwata? Donc mi geray mi humpondira e makko si Allah jaɓi. Si Mohamed Mara est à l'écoute de ce direct, qu'il entre en contact avec nous pour qu'on puisse coordonner avec lui et avoir un numéro Orange Money que lui-même il nous communiquera pour que vous, vous puissiez lui faire des versements, pour que vous puissiez être généreux envers lui. Il n'est pas demandeur, à ce que je sache. Mais aujourd'hui, la situation l'oblige. La situation demande à ce que vous fassiez parler vos cœurs. Parce que c'est un citoyen dans le besoin. Aujourd'hui, nous sommes doublement, triplement obligés d'intervenir. Nous sommes appelés à intervenir, à venir au secours de ce monsieur. Si vous êtes vraiment un adepte ou bien un combattant pour le droit de l'homme, la liberté et la justice, vous devez venir en aide à cet individu. Vous devez venir en aide à ce monsieur. Vous devez venir en aide à ce jeune. Aujourd'hui, c'est une fierté d'avoir des gens qui sont engagés de cette façon-là, au prix de leur vie. Je ne sais pas si vous mesurez en fait la portée de ce combat. David Mara contre les Goliaths de Malik Sankon et de Monsieur Souaré. Vous imaginez aujourd'hui combien de fois le combat est à armes inégales. Combien de fois les forces sont disproportionnées? Mais je sais que c'est toujours possible. Lorsque nous tous, nous nous mettons ensemble, nous pouvons faire la différence. Nous pouvons apporter ce qu'on appelle le contrepoids. Donc aujourd'hui, nous demandons justice d'abord pour monsieur Mara. Ensuite, nous demandons votre générosité pour monsieur Mara. Donc, haray no mi wi'iri non, onon wonɓe e waɗde ɓen ɗoo fof hannde ndaarugol lan ɗoo, si tawi ɗon mari numéro Mohamed Mara on, addanee lan mo. Si ɗon waawi humpondirde e Mohamed Mara, yeetee mo, mi waawa humpondirde. Waawee kadi prépareede fii naɓangol mo, kala ɓen jogiiɓe numéro makko, naɓanee mo hannde ɗoo ko o waawata wallitorde. Sabu ɗum ɗon nafa en. Ɓurtay kadi hollude haa honto naa leƴƴi leƴƴi jooɗorɗen. Sinaa ɗum hannde ɗoo woɓɓe habbitotono mo, min mo mi ara ɗoo mi lanndanoo ballal on tawɗo haray ko iwɗo ka leñol an. Maa on tawɗo haray no gasa innete ko diina woota kan mi woni e mum. Maa innete ko parti gooto mi woni. Kono loin de tout cela, ko goɗɗo mo mi anndi ko woni mo e heɓude ɗoo kon no waawi heɓude goɗɗo e meɗen, no waawi lan heɓude min tigi. Ɗoo non yo hewtude ɗum, faisons parler nos cœurs. Haray on yaafoto yewtere nden nde juuti moƴƴa, mi weltanike on mo kala innde muɗum, yettoore muɗum. Haray ɗen ndaarude ɗoo si e waaway waɗoyde direct e nder semaine on. Si e waawi heɓude, parce que mi anndaa secret d'instruction on, si no waawi mo permetugol yewtugol fewndo ɗoo. Kono faamoton tun hannde ɗoo. En aroyay ɗoo kadi waɗen explication fii ko honno kadi boykotirten oo chaîne Fim FM ɗoo haa ɓe arta e ko laaɓi kon, haa ɓe jonnita mo. En wakkilike ɗoo e ñoƴƴiiɗo Espace FM, haa Espace FM hannde ɗoo faami wondema hii ko jamaa on wondete. Kono ɓee ɗoo kañum kadi Fim e oo émission maɓɓe Mirador ɗoo, en waawataa ɓe kellande, alors que hiɓe dénoncude piiji ɗi tawata kamɓe tigi ɓe waɗude. En waawataa ɓe jalande e ɗum ɗoo. En waawataa ɓe wallitaade e ɗum ɗoo. En waawataa ɓe nundande e ɗum. Qui que soit no mi wi'iri non, en fop winden vive Mohamed Mara, justice pour Mohamed Mara. E si aroyi hewtii ɗoo tawi ɓe jonnitaali mo ko ɓe ñawlii mo kon, en boykotay chaîne maɓɓe on. En boykotay mo ɗoo haa tawata hannde kadi, kamɓe kadi fii maɓɓe ɗaanoto non hannde kadi non ɗaanoo few non kañum kadi. Parce que kamɓe déjà hiɓe gaynaali taw irude peɗaaji maɓɓe. Haray non on yaafoto lan onon wonɓe ka émission Mirador, wano kañum Frère Akumba. On yaafoto lan onon kala wonɓe nder to men on émission ɗon. Mi adresse o e ɓen nanooɓe haala ka mon e wowlude, wano o wi'eteeɗo Amadou Wuri, e kañum o wi'eteeɗo Taalibe. Moodi kala onon wonɓe ton ɓe Mam Abubakar Diallo. Revenez à la raison. Haray yo Allah wonu ballo meɗen, hawrinde en sawaba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray mi hiwro ɗo taw mi yeggitay souvent, Khadija plus Issa, mi yeggitay souvent mentionugol fii ma. Mais haray anndu miɗo weltani ma moƴƴa, miɗo jarnu ma e ɓeynguure maɗa nden, miɗo hiwro kadi fayɓe ma ɓen fof. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.